Took a breath, let it go. Felt the moment settle so I couldn't wait to tell you why I'm standing here with this awkward smile. And that's because I could drown myself in someone like you. I could dive so deep I'll never come out. I thought it was impossible. But you make it possible. Love it stings and then it laughs at every beat of my Жут, здорово. Юра, здорово. Степан, здорово. Эти күнүнэн или бүтэн эрэр күнүнэн или киэһэнэн. Так. Сыалай үһүстэн холботум дии стриммын. Барыта үлэлиир буолар лыанар кэрэйдэнним. Но вроде бы үлэлиир буолла олох. Хаста даҕаны стримнаатаатым ээ. Сыалай үстэ да түөттэ да. Хас төрдүс попыткабыттан биирдэ оллонно дии. Прямой эфиргэ тахсар. Так. Бин буланы туодай. Ghost of Tsushima оонньуубут. Эбэтэр Шусима или хайдах ааҕалларый. Ну, как хотите, короче. Самурайскай оонньууну табаарыспынан, Баласый диэн табаарыспынан бу ырыга кооперативын боруолаан көрүөхпүт. Мин хаан да оонньоотом, но Баласый этэринэн үчүгэй диир. Оны мен билим пока качайды туругун оонньууну ну обновлениятын имеется в виду онно сотору качайданнаҕына кини дискордка киириэм онно саҕалыахпыт сыыйа баай бүгүн күннэххэ бу поликлиника баран кэллим там 12 частан быа короче тиийэн көрдөрдүм быраастарбар онно манна сүүттэрдилэр атын ну уопсайынан эрэйдээх баа күн ааста диэххэ сөп Күнү быһа сүрүһэртим онно-манна туда-сюда. То аптека ыыттылар миигин аптекаҕа бараҥҥын бил все-таки пропискалааххын да суоххун да эн итиҥэ вообще учетка тураҕын да суох туһун диэх курдук. Октан туох туох бырааска барбытым, который самый тойонноругар быраастарыгар тиийэн ыйытабын. Мин вообще эмпин ылыахпын сөп да суох диэн, но оказывается мен вообще учетка турбат үһү как ну барбын барынан барбын поликлиникалар привязанныйбын но мен турбаппын тоҕо муниципальная хатан ылбаппын мин эмпин аны кэлин тоҕо диэтэргэ эмим сыаната жестко ыарахан буолбут үһү эмим сыана если что не секрет эмим сыаната была туох сүүстэн тахса тыынча короче хас ый аайы короче биир ыйга эмпин ылыахтаахпын ол ата сүүстүү тыынча хас ый аайы кинилэргэ баранар кинилэргэ ону хаччалара суох буолла так что ону быһаарсыахтарын наада аһары мощный препарат ылан так что кэтэстибиттэр барытын бэйэбит быһаарсыахпыт табылыннаҕына оччоҕуна эрийэ сылдьыахпыт диэбиттэрэ уонна миигин ыыппыттара все-таки а то аһары өр миигин дрочи гыммыттара анараатах поликлиникаларга ну туда-сюда сүр да сүр мааҕыттан быа конечно бэйэлэрэ даҕаны сылайбыттара что миигин не хордообуттарыгар наверное совесть заиграла что ли да эбэтэр хайдах да Ыалдьыбытын да не мин ну пока доруобайбын но ол эрээри артриттаахпын сөп вот артритым дэлби хайыр ну побаливает диэххэ сөп ну утуйаттахпына там сиспэрин сыттахпына да көхсүбэр сыттахпына чё көхсүм ыалдьар буолан киирэн барар эбэтэр на бок сыттахпына чё типа бок маны ыалдьан киирэн барар тугум өттүгүм Ну и так далее, короче. Өр хаампаппын, өр турбаппын, өр олорбоппун, өр ыппаппын диэбит курдук нар постоянно хамсыы дьиэхпин наада, но наһаа элбэхтик хамсанымыахпын наада аны кэлэн. Настолько вот хрупок диэххэ Так. Так, так, так. Привет, Джек. Валар, здорово. Сэмпай, Кирилл. Здрасте. КС, КС играешь? Не, КСГО мин үйэбэр оонньообоппун диэбитим ити оонньууну. Ну, если, конечно, предло... предложат деньги, да? Арай ким эбит хайатаҕына элбэх сууманы донаттаатаҕына уонна оонньоо диэтэхтэринэ конечно бар оонньоон көрүм. Ну, не знаю. Counter-Strike мехо как Steam, Steam оттаран кэспитим. Да, я знаю, что бесплатно, но ол эрээри син биир установкалаахпын баҕабаппын эти оонньууну. Ол курдук темпанан мин PUBG-ны отторбутум, Counter-Strike отторбутум, өссө уонна ханнык оонньууну эмиэ отторбутум, который хаан да оонньуон. Эмиэ прямой до. Ну да, эмиэ прямой. Эппитим дии, что мин ааспыт ааспыт стримнарга 16 чыылаҕа, что стрим марафон буолуо диэбитим дии, так что стрим марафон буолан эрэр. 16 чыылаҕа мин просто стримнаабытым мээнэ. Эттис 17 чыылаҕа Джек төрөөккүнүн атаарбыппыт, 16 чыылаҕа, то есть бэҕэһээ мин төрөөккүммүн атаарбыппыт. Билигин 19-ка вот мээнэ кооперативный бэрэбэккэлитария стрим буола турар. Вот быласый диэн табаарыспынан сотору оонньуохпут. Кини кэлбитин кэннэ. Ну, пока миэхэ оонньуу установкаларын кэтэһэ турар сылдьар. Дискордка сотору киириэҕим. Ну, эбэтэр эрийэм мин бэйэм. Четвертый день подряд, ну да, вообще этэҕин четвертый день подряд олох стрим да стрим. Минимальный донакка биир диэн биир гыныаххына не ото аһара спамныахтара. Вот я понимаю, что мин бииргэ туруора сылдьыбытым мин донаттара да. Маннык индивидтар баалар, которые мээнэ-мээнэ хайыр донаттыр дьоннор. То есть биир соккой ыыталлар уонна куһаҕан баай сообщениялар суруй да суруй буолаллар. Не, мне такой не нрав, поэтому без сокойга без сокой минимально диэн кэспитим, так что соряньте. Если что, кими, кимерэ не удовлетворил буллахпыны своими потребностями. Сорян де, ну да, сорян. Антуан, здорово, Коля, вон на чат, здоров. А где другие? Другие вроде бы, ребята. Сотру подтянуться, наверное, скорее всего. Так. Кстати, бэҕэһээ Валялах миигин хайаабыттара аҕай, кучуйбуттара аҕай уонна GTA-ны установкалаа диэбиттэрэ. Вот GTA установкалам сотору кэминэ. Онньуну хайаабыппын кэннэ оонньообуппун кэннэ GTA установкалы барыам компьютергэ. Так, звук дьыалатын, звук дьыалатын кыратык улаатыннар эмэрэ. Так, оонньуу установкаланан бүттэ. Е, е хайбин. Так, оонньуу кэллэ. Аны быласыйга зонуохпутун наада. Так. Дьиэри, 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 дьиэри. Быласый, быласый. Эппиэттир дуоһутуна ватсабыгар суруйуохпун наада арба. Вот, суруйдум. Дискордка киирэр диэн. Здорово, GTA дии. Ну да. Бэҕэһээ ким көрбөтөх бэҕэһээҥҥи стрима то типа ностальгиялаабыппыт GTA хайдах чилигыммыппытын хайдах дьаалламмыппытын уонна почему бы нет почему бы опять бы почему бы опять не собраться уонна оонньоу киинин толкуйдаабыт уонна установкалыы турабын оонньууну как бы ну стрим кэнниттэн установкалыы хаалларым GTA San Andreas не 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 оонньуохпун баҕабаппын миэхэ ностальгия даҕаны суох ити оонньууга көдьөөмөн туохтара эргэ GTA-лара не олору вообще оонньообоппун Мин GTA-ны как серия серию особо наһаа улаханнык хайаабаппын сөбүлээбэппин. Мин с удовольствием вот Red Dead Redemption оонньообутум, но халайан баран быраҕан кээспитим тоҕо диэтэргэ аары туох баай этэй муторная баай этэ. Конечно, экшон бириэмэтигэр, конечно, интэриэһинэй буолар, но ол эрээри хадара однообразиеттан күллэх батигейлер Red Dead Redemption однообразиеттан халайаанбытым. Ну, то есть постоянно аккар олорон бараханнар айынныаххын наада, кимин тиэн кырбыаххын наада эбэтэр өлөрүөххүн наада. Мен вот онтон халайаанбытым. Сюжетный линияларын онньон побочнайдарын атак бартын уже ааспытым. Ол иһин. Так. Плейсмен, здорово. Так, Бласыйга вроде бы хуруйдум. Онюга пока киирет туруха сыябай. Оню ата Ghost of Tsushima диэн, призрак Сусимы диэн. Мандаволана кооперативтах максимум тетки оньон сөп. Вот Бласый диэн тварыһым кини аккаунунтан улассан кини подписка PS Plus подпискатын эми уларсан тэҥҥэ хаддара кооперативтан көрүөххэ диэн толкуйданыбыт онно вот оньон эрэбит сотору кини киириэхтээх ону кэтэ олоруон ММО РПГ баайы оонньуулары сөбүлүүгүн да ээ ох ММО РПГ-лары наһаа сөбүлээбэппин. Мен сам по себе РПГ-ны сөбүлүүбүн, но ММО-лары онлайн дрочение, дрочение, дрочильня оонньуулары сөбүлээбэппин особо. Ол эн GTA онлайн наһаа особо сөбүлээбэппин. Чисто табаарыстарбынан эрэ, конечно, хайыахпын сөп. Дьааланыахпын сөп, но ол эрээри соҕотох бэйэм соло барыахпын баҕарбаппын. Войти в режим легенд диир буоллаҕым да? Эбэтэр хайдах киирэн буолуо. Оню качествота хайдай, оны этиэххит табаалса. Оню качествота үчүгэй буолан бэт буолуо этэ. Миэхэ хомойуох иһин барыта пикселявай соҕустук көстүөҕэ сөп. Ол иһин баҕар олортон биэриэхпин сөп качествоны. Так, качествоны олорто бардым. Сейчас, сиплинкали. Качество, качество стрима. Ой, аһара улаатта. Аһара, аһара, аһара улаатта. Дьэ. Не, пока маны сырдык соус картаны холбуохха. Оны пока ларуха. Так, дискурка сотору киириэхтээх как бы. А, вот, получили приглашение где-то. Участвовать. А, обучение барыахпын наада дии. Окей. Прежде я писал об истории Цусимы. Лаппытын звук. Картакаччытым дии. Ныне я пишу о борьбе за ее жизнь. Качество тон бренда. Окей. Нашей земле грозит нечто страшное и жестокое. Призраки павших самураев вернулись, пришли из иного мира спасти нас. Ой, быласыйга хаддара тиэрдибит ки. Алло. Иһиллэр да? А, иһиллэр. Онньуну бэт кыратык кыччатан Голос Миэхэ онньу кэллэ хэп онно туох диир обучение бастаан аас диир обучение бастаан ааһыахпын наада эбит. Төһө хаалай обучение ааһар? Вот только-только что киирдим. На наш остров. А, это түргэн это, по-моему, он, он 5 минут выглядит. Хорошо, он там я. Ага. Звону идем ветром. Эти существа Ага. стали Окей. охотиться за нашими душами. И призраки Цусимы поднялись на защиту. Кто-то говорит, что призрак был один, но на самом деле их было много. Звук хайдай. Сперва Аһар я улахан булбатах ини. расскажу о самураях. Они сражались за честь, семью и страну. Здорово, смотря твои озвучки, немного выучил якутский язык. Спасибо. Спасибо, что смотришь. Норм звука, хорошо. Не игнорируй да. Аахтым, аахтым. Көрөбүн ээ. Самураи не знают страха, они готовы к любым испытаниям. Бера управлениетын олох умнубуппун ээ. Хайдах охсуорбун даже... А, быстро атака. Дера, сильная атака. Но уметь защищаться столь же важно, сколь и нападать. Дьэрэ. Так, маннык этэ. Чахай. Адя. Хадда да вообще. А, во-во, маннык это, да-да-да. Точно. Ровно-ровно таймингных таҕа Ну, секиралар курдук. Тохтор кыратык парировайдырга үөрэниҥ эрэ. Во-во-во, маннык кэлэр этим. One-шоттаан киэхэ Некоторые удары бытарба. нельзя заблокировать, поэтому воины учатся от них уклоняться. А, во, во-во-во-во, маннык кин хоттор этим бот. Ха? А, анимациябын толору сылдьаммын хатан көрбөтүм. Уклоняться де. Ну, аһарынным. Ну вот. Призраки владеют многими видами оружия. Кунай прерывает действия врага. А, маннык талар этибин дии. А, арба. Опытному воину не страшно и копье. Дьэ где-то. Победители. Ну вот, копьелах дьоннору кыйар күйөрөннүм буолах. Призраки Умнууппун бьют төрүт. барабаны, дабы призвать помощь богов. PlayStation тыан истээт ынырык улаханнык тыыр буолуохтаах. Абытай тыас солох. Сеплин эстээн алых курдук. Соторутааҕыта термопастатын уларыппытым тоҕо диэтэргэ там онньум тоҕура хайааммыта. Омуллааммыта. То есть оонньуулара Самураи уктахпына умеют да, э призывать холботохпуна силу оонньууга богов в свое PlayStation-ҥа. оружие. Так Оччону они PlayStation истощают умуллааллар этэ. жизненную силу противника. Туох диэтэ жизненную силу туох вытягивайдыыр диэтэ дуу туох диэтэ өссө Чах суорга сыыйа-баайа кыратык үөрэнним балаах. Хамайынан. Самые умелые из самураев способны воспользоваться силой взрыва. Сила взрыва, да. Аа, арба, маннык тем баар этаҕыт. Призраки не принимали победу как должное. Они радовались тому, чего смогли достичь. Самураи служат знати и сражаются за Хас честь килары. и традиции. Он тет Во кила. многих Здорово, Иса. исторических трактатах описаны героические деяния А, звук, этих пожалуйста, воинов. погромче. Возможно, посторонние звуки мешают. А. Ой, дьэ, ой, дьэ, посторонние звуки мешают. Давайте биоҥа туруордум сөп. Оонньууну. Бэйэм куоласпын арый кыратык улаатынарым. Уонна былаастык кулаан кыратык улаатынарыахпын наада. Билигин хайдаҕый звук? Аһара улахан баалаах миэхэ аналар. Эбэтэр бэйэм микрофоммун аччытам кыратык. Во, бу курдук оҥордум. Үчүгэй ини. Вот үчүгэй буоллаҕына этээрин. Мистер Бэтмен, здорово. Охотники едины со своим оружием. Они способны послать стрелу через все поле боя и сразить демона одним метким выстрелом. Охсааларына ытылдырганы үөрэтэллэр дии. Охсааны баҕас ытыаларга баҕас бэппин. Хатыыбын. Ой, нет, Говорят, хатаабаппын. Самый призраки ыарахан охсоон умеют миэхэ то, аналар. что недоступно прочим людям. Их чувства настолько остры, что позволяют издалека заметить противника. Аа, маннык это да. Охотники предпочитают возвышенности, чтобы осыпать врагов градом стрел. Ой. Чувствительныйыгар үөрэниэхпин наада. Блин, давай мин чувствительнай уларытан көрүм, хөп. А то мен ханабар туох бай. Хатан кыччатар кыам хохты. Ох, балахпыт. Спецвозможности диэҥҥэ арай. Не, ол буолбатах. Игра, может, манна. Спрос настройки камеры. А, вот кэллэ. По умолчанию медленно. По умолчанию... Да, по умолчанию диэх. Не, син Вещи, биир курдук. оставшиеся упавших, могут послужить призраком. Ой, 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 сыһаттаатым. Говорят, Хаус хараанньа курдук. призраки умеют невероятно ловко карабкаться по отвесным скалам. Давай такси. В это тяжелое время истории о призраках одинаково дарят надежду крестьянам, воинам и знати Цусимы. Кое-кто в знак Барда была уважения блас пока подносит призракам дары. Ой-ой, обратно зона бардеты. Так, он Арсенал остров охотников весьма разнообразен. Одни стрелы пробивают самые прочные доспехи, в других заключен дух огненного божества. Умелые охотники мастерят наконечники из молний, чтобы оглушать врагов. Что, не ждали? Чё, не ждали? Мы с собой таких не брали. Сосредоточившись, Демболар. лучники могут выпустить сразу несколько стрел, и каждая попадет в цель. Да? Охотники А, сразу атакуют издали, Ваншоттан киэрдиэсэ. а вот убийцы неслышно подбираются к жертве вплотную. Окей, лучнига вас көрдүбүт. Аны, Убийцы подобны ночным теням. аны убийцалар. Они отринули путь самураев ради искусства скрытности и обмана. Скрытность и обман да. Ол ата стелс бөҕөтө буолуохтаах манна дьэ. Хайда эрэ сахалыы ютубка канал оҥордохпуна Якут Voice плагиаттаабыт дииллэрэ буолуо. Якут Voice плагиаттаабыт дииллэрэ буолуо. Да не, главное ютубка Убийцы сахалыы скользят контент оҥоруоххун баара незаметно в буоллаххына высокой тугу траве, оҥорор и враг не видит их до самой туотай. последней секунды. Бэйэҕэр сөптөөх контент диэххэ ну там Умелый Главное, убийца якут отнимает уонна жизни саха диэн хаһан неслышно, даҕаны хайаама как шепот в ночи. никтаныма. Вот я тебе говорю. Самый куһаҕан ник ол саха уонна якут. Чтобы избежать Куһаҕан баайдык внимания киһилэр, реально часовых, куһаҕан киһилэр. призраки передвигаются по крышам. Так что на заметку ылан Тихо, кэбис. Мээнэ словно просто на оригинальный сахалыы крыльях, дуҕара они тылы тутун и перелетают с все. одной крыши на Нормально будет. другую. Бэрэ хайдах ыстанабын уонна аа манна кэтэ. Ловко и непринужденно скользят по веревкам. И все это Ой ой ой. ради идеального, выверенного до Стелс. мелочей убийства. Стелс, стелс. Стелс, стелс. Идеальное убийство диэн буолар. Да-да-да. Стелсе хүлээппин мин бойник. Отыр тоска дии бойнига стелстыр. Ол шу бараларын кэлэн баран биир-бииргэ охсуспутун ордук И самурай все курдук это дьиҥнээх истиҥ ради самурай курдук. идеального, выверенного до мелочей убийства. Подобно мстительным духам, убийцы растворяются в воздухе, готовые нанести неожиданный удар. А, бу эмиэ монголлар эбит что ли? Эс. Хайа эрэ өссө. Өйдөөтүм, мин баттыбын дии. А, во, вот. Тоҕо да улуотай дии. Да, я был мастером парирования бойнюга. Мин сейчас ходил этим где бараларын. Опытные убийцы, неукротимые вестники смерти, которые разят врагов. Аре ынах ынах канал деген. Ну, ну типа такого, да. Не, убийцалар Убийц боятся и Наһаа оччотооҕу уважают эбит. за их искусство, Собрай сам еще основанное механоҕа. на скрытности. Осталось поведать о деяниях последнего из призраков. Дьэрэ, кими? Ронины сражаются А, за Рониннар людей дии. и духов Цусимы. Эти воины исцеляют союзников, а молва говорит, будто они даже поднимают мертвых. Дии. Ээ, мин Рониннар буоламын. Я саппорт, пацаны. Саппорт буолан буонньуга. Бар да, а, была, была съемная эпидемия, была пока, Перед если что. нападением призраки сообща придумывают план. То холун. Хайыты вперед. Эмоции. Хайдах талабыный? За мной! Идем! А, командир им буолуохпун надо, что ли, если Ронин буолар Призраки буолуохпун. никогда не оставляют павшего союзника без поддержки. Призраки отмечают места, в которые следует наведаться их союзникам. Ну, хомуйдум баһылах. Дьэ, уонна? Ким ытылыбын? Эйигин ытылан киирэн барабын что ли? А, чтобы объект. На. Давай, хайдах хайдах. Нажмите, чтобы отмечать объект. Ну, хайдах отметка А, маннык Призраки те. То есть. умеют призывать на помощь силу богов. Будет бой. А я... Это, аһарынар имат. Э, не, Ронин хайдара аһар эппиэтинэстээх баайа. Туох баай. Элбэх баай дьоннор көмөлөөхпүн наада ин. Тэ. Бүттэ олохпут. Если мы сильнее. Ронины никому не подчиняются, но и не сражаются в одиночку. Они приходят на помощь Өлә соратникам лот и бәрекеле. исцеляют их раны. Это хыттаҕын да мээнэ просто халтына охтон түстэ. О, маннык, маннык. Эти Победить всех монголов. А, ультам хайыр де бараларын эмсковай турурар де. Ха. Хайдах да стойкалар бу олар тибини. Бонуну. До олар паттарды. Олар пакын болақ паттады. Да щиттах чоннор эрейдах холос болалдар олай. Па? А, ну, чэ. Этинник даҕаны. Чэ, короче, Ронин буолбат эбит. Мин самурай буолба. Эбэтэр чэ, лучник буолуохпун сөп чэ. Аҥар кырыылан ийэм. Призраки сражаются бок о бок против всех врагов, что угрожают нашей земле. Монголы, осадившие наши берега, призвали демонов Они, которые расправляются с целыми деревнями. С гор спускаются демоны, а из древних могил восстают злобные духи. Эти герои сейчас как никогда прежде нужны Цусиме. Послушайте же их историю. и помогите восстановить то, что позабыли сказители. Помогите возродить легенды Цусимы. Дьэ Ачивку дадут. Ох то. Так, обучение астым. Чэ, была свига зона холла. Так, самурай бар, охотник бар, ронин бар, убийца бар. Чэ, мин самурай булахпын бар. Банюга. Алло. Алло, гидде да, ейлер да. Да-да-да, ейлер була. Что-то, блин, аҕалыыбыт дуу, эбэтэр чугаһатын. Не, бүттүм. Как бы, манна дьоннору талыахпын эрэ наада билигин. Выберите класс диэн. Эн ким буолбуккуна? Мин төрдүс перс буолбутум. Убийцалы. А, тоҕо стелстаах да буолбутум. А, чэ, мин самурай буол. Самурай бэккэ үлээтим. Самурай диэн Стандартки. Да. Слушай же, я поведаю о Ыҥырар славных киһини. делах призраков. Тахтар, блин. Наушник, с телефоном наушнигын метроға метро ааныгар кыбытан быһаттаспыт. Иннигэн телефону былыргы 1995 сыллаахха киирбит домашний телефону кулгаахпар иилэн бараммын. Аҕар кулгаахпар. А, снаряжение бары подбойник. Гензи эбэтэр Ханза буолда. Тахтар эбэтэр громкой А, навыктары атылаһан иһэр ким оттоонно. Так, Якут Voice присоединяется к сеансу. Кэллин А, иһиллэбин да? Иһиллэҕин. Отдохни Так, ханнык и барабыт? Проклятие ведьмы отдует. мои истории. Те барахха. Эбэтэр тугур снаряжениены атылыаххын духуохту. Ваш уровень соответствует рекомендуемому. Ага, Замечательный выбор. Начать Какую Восстан. легенду ты хочешь услышать? Ага, начать. Уонна ханныгы талабын? Игрок готов, дедин да? Сюжет тем бар манна. Выживание бар, испытание. Давай сюжеты бар бутта быстро игра дирбит. Тох сыллаах бытай бонюга. Короче, бу совместный туох сюжетный миссиялара иккен рахар. Дигин. Ага. Мун таллым дьиҥэ. Это удержите. А, что приготовиться иди. А, о, мен готов тебе тахыппин просто. Мана үнүлүкпүн. Мин өйдөөбүппүнэн иһин элбэх. Тumi ханаабар даже RDR онлайн бетата запускайдынарыгар ол жестко распущенная это. Мин чисто онно компашкытын онньу киирбитим уонна ким этэй. Ааспытын RDR дваны. Басыгытын, то есть туун сюжетын ааспатан. Это сказание об Ио, Бүтэһигэр Ааспатан да. ведьме О. и матери Ата алак билэбин Нерги, тугунан бүтэрин. которых она О, наделила ону мин ол естественной онлайҥҥа силой, Сэндини көрдүү ненависти, бардаам. которая А. могла сравниться лишь Сэнди с её тыыннаах буолуохтаах собственной. диэн кэргэнин кытары Призраки олоруохтаах. решили Тыыннаах помешать ее, Ол чтобы она не дьиэрекин да собрала непобедимое Так, войско. буонна хайыытай? Тох ведьматай. Ата блин, проклятие ведьмы. Көрөөн да миигин. Да, костер. Бу стрим да? Стрим, ага, стрим найдем. Так, чабаддыбыт. Кэри, кэли. Көрөр ми. Манна тынна. Давай. Заебал, туохуный бар. Ноль ваттары. Төгүрүгү. Батты батты туру. Ну. Заебал. Дьоннор өлөртөн баран маныкынан. Инник. Туран баран. Типа тиббек типа. Ол көрөр ол өстөөхтөр баалар иккиэлэр. Онон постел сутиэн иккиэннэрин шыҥаахтарын хайа билэх. Колевагына. Тәрэ канан көрбөккө А, ол тураллар дии. Чэ, эн истиэнэҕэ баар мин бэтэрээҥҥитэ Чэрэ. Чэ, бардыбыт, аадьу чугаһаатыбыт, чугаһаатыбыт. Бардыбыт. Миин ким эрэ көрдө ола. Хоть и көрдөйүм буолбатаа. Ол көрөн эрэллэр. Явно Окко кэл. Э, ол үөһэ охчут турар эбит дии. Ох, салахын да. Баар эбит. Хайбын Сай. Па. Өссө хай, өссө хай. Бам. Чэ, ол турар Чэньээннэр. Тэ. О, манна конньуун оронньоҕотон жестко. Онтон оннук элбэхтэригэр дылы. Мин үһэ таҕыстым тоҕоро. Антон тыал уол диэки хайыр. Көр бу барабан бар. Бу манна туохун хапыгын улаатынара. Аа, Проклятых воинов питала ярость Эндики Ким барабан. эрэ баар. и ее жажда Ол тураллар мести. дьэкимнэх. Пока она была жива, Уолаттар да. Ол войско ол было киһи турар. непобедимо. Отметкалаатым ити. Э, э, отметкалар ине беккем ат. Та мен билин тиен баган хайдан. Иккилэр Көр мен икки. стелсен. Э, бас таук киди. Чүчүнэ ге бар. Ханна баргын э? Эбэтэр Аа, Сергей бар. қадар тас быраҕар инэтим буолбатах да хайдар ыҥырыххай буолбатах да. Аа, тас. Хой, мин тугура баттаан көбүстүм. А мин тень болдум. Миин А, көрбөттө. да, Чара э, баара. иккинден өлөн кээс. Ой. Көрдө көрдө да. Пока. Э, ким эрэ Чао, сайсан киэхэ. Тахайда кыах хайса була. Тар. Аны манна прием, прием ин хоох кылабы. Ага. Стойка не хатан олоруппат эбиккин. О, пахайда. Мигин хош кындылар ала. Пахай. Удачи, брата. Стелс надо ведь, на күчтәжин ведь. Да? Но. Тохтор эндики баран көрөмөр. Көр аха. Э, өр бай, өр бай Тохтор, аҕыйах киин саатар хайан ылым. Тохта, меха можно возродиться через 20 секунд где-то. А, турарын көрөбүн да маттем баран. А, почти. О, турдум, турдум. Барабанга бардым, пока. Ке, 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 барабанга кел. Бүсүрөхпүн эмтене бардым. Мэ. Э, мигин батыган кэллилэр манна икки. Сюжетка даже босс романы полбодоватлер. Ота абаһалар буоланнар оннук суохтар ол. Э, бада. Давай, давай. Чэ, биир ханар киин көмөлөөн киэх. Тэҥҥэ. Тоқта, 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 әрәрен мин хапым бадды. Э, туох Э, истэрий да. бадды Коля. Бадды Барах, барах, барах. Ой, Ким О, сатана эме, испе каяк сайыз. Тохтор. Тура хатамыр. Э, тура хатамыр. Tamam ya sus bu deme bir de oldu. Эс. Пингныр битти, оказывается. Явно было. Эн вообще ахайрет китти. Мен Европа кирен Хата сехин хаягын. Ну, хотя бы син сайыл. Эти блоктурдар эрийдахпай. Да, ху ханатамады. Билигин, короче, анара туох пара бата чекпоинга лонью буолах. Били анарааңы кириге уолтар баллара батта. Олору олору мен бииригер призрактан кииребин, бииригер эн хайдары үөмэн киирэн эмиэ. Короче, тэҥҥэ нападайдыхпытын наада эбит. Ханна баар ол каштар? Ол турар дии. Бодохт. Канайт. Эй, эй, уже расставпыт те. А, оннук те. Уже хоохтар. Оннук. Э, киһи хаама дьэр ол как Көрөбүнэн Dark Souls курдук эбит те. То есть бу ненээҕэ тухпут с нуля барбат эбиппит. Та ол киһини мин ылыам билигин. О, яха кимиреш бадда. Эхо, манна тураллар балар. Вот твой враг. Эдерден да. Манна икки ки бар миэхэ, атта бар. Эй, баалар эбит, баалар эбит. Онья. Ох, салах эбиппин миэхэ. О, миин көрдүлэр, көрдүлэр. Ох, салах кии көрдө. Сүү. Бүттүбүт, эмиэ хоттордубут. Сасыра от мас быыгыр. Аа, бу окко баран эрэбин. Хүтэриэхтэрэ арай. Эккирэттилэр, эккирэттилэр. Үс ки эккирэттин. Кыһыйбыттар аҕай да. Чолохан эбиттер. Бидэстэрин хаайан көрөбүн да. О, э бу мечник мөлтөх эбит. Дэр, кырбан киэхэ ача буонна кэлэн. Кэннилэртэн кэллим. Крысалыы дьон. Э. Бар, бар. А, вообще спокойно. Контратакалаатаххына ничаасылар эбит. Копейщиктер элдэх пайла дии. Үһэ турар дьоннор өйдүү көрүөх хайдьаххананы. Э, короче, хаҥаттан анньаабат эбиппит чугас. Барыта эмиэ оннук же эбит. Только манна баар охранниктарбыт. Охранниктар ол онно баар этилэр дии. Турбаттар эмиэ эрэн кыыллар. Коля саҥарар былаасый да, да саҥарар былаасый эмиэ аймаҕым дииллэр манна. Аа, бэт диэн аһы Оҕолор дорооболорун хас биирдии көрөөччүлэргэ. Да онон быһа киирэр сир баар киирэбит да, Коля? Тохтора үйэ алыстым. Төре киириэххэ. Ой, хайдах киирэллэр? Аа, ыртыбаабаттар. Элбэх. Умна эспит. Так, маны маны аа, мин эмиэ умна Өссө биир барабан баар эбит. Үөһэ таска тохтоһуохта. Так, победите приспешницу ее диэбиттэрэ да. Хайда бин чүөчэ диэн кырдыы буолбут этэ буолаттар. Ханна бар ол чүөчэбит? А, үөһэ турар ким эрэ көрдө миин. А, миин көрдө эмиэ. Тарым ли тахан жаһайа. Кэллэ кэллэ. Дьахтар дьахтар кэллэ. Хайда күүрэн эрэ өттүлэ. Призраки били без промаха, но не могли убить ведьму. Ведь они убили всего лишь слугу. А. Призраки, приведите их ко мне. Слуганы любит юлитят. Просто как Бу киинаны ханна илдьиэхтээхпит Көрдө, барыта хаҥа моделька буолбуттар дии. Прошу. Да? Ну, маскалаах буолан биэрбит. Она в священном лесу. Хотя GTA Online-наар быдан туох баалаахпат, реиграбельный баалаахпат. Бэтим. Ну, сирэ хара дьигэ ба. Чабадуу да все. Ол хаҥа главалады. РДР онлайнга релиз буолбутун кэнэ киирэ дьыбытын. Сюжетный миссия биллибэтэ. Ритуальными жертвами и Бандыут Коля. кровью. Приветте терт Юраттан дир. Юра Приспешницы придут- ведьмы придетскай- делали ее войско придетскай- Э, Юра Придельский, Покуда Луги. живы были приспешницы, Оскола юрначта. Это как юрна. Цусима неразделима со мной. Юрка. Хаттах түргэн сүүрэтивный. Найс. Жертв. Полторы ваттыгын. Людям всегда нужны жертвы. Полторы ваттыгын. Ага. Так, Коля иккис глава Тапта мин кимер полигон. Биттибит. Пока аттыбыр чуде пат. Таблика не так ли. Не. А, эти төгүрүктэн төгүрүктэн таарыахпытын наада эбит. Тэмэх чөттөр олабадым хэрэг. Хайда. Э бу чөчүнү бастаан өрөх кара. Э, бахха. Хаттын да. Не надо оны. Туға да, ине хел пуйдур чөчө бар. Бастаан ол чөчүнү көрөр. Ай, да. Бессмысленно. Короче, я блин, да. Хайсын көрөм да. Да, сен Хайдым, хайдым. Ты можешь Абайм убить платину моих бутым это. слуг, Ага. но не меня. Тур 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 тур. Тудун тудун да. Так, он хайдах хел пуйдур этип. Ну хайдах бетерет. Да, балар эмтене тураллар ди хайдар. А, ол чөшө эме кэлбит эбит батта туйся. Хана бар ол чөчө. Бу бу бу, мен кырбыйжым. Аттына астын. Ай, я мен ыттым. Кот кот. Хайдар эргие кэлэн бар бараларын бяга дьаһыр. Онно А, кыйыга гитан бараммын. кыйык. Эбите хаанен тилле хардылы хайуун. Хайуун. Туророн көрөр. Ок, А, кэллим щас кэллим. попробуем. Кот кот кот. Өлбөт нигине. Ол хани. Битте чөчөлөр хо билигин спокойно. Мен бок чуттакта кытылартан халаалтан бар. Э, билин эрэ. Туттун күстүү эрэ. А, Это не хотел бетерет Коля. а, туох баттыгын, алдараны баттыгын. Хаҥас сүттүүтүр бар туох стрелкаларына. Да бакты атыгын это. Күүстерин Биттем. оқтарын бата ыллым деттим. Хай хайаным бааты. Э, миин лөддер. Мин иин көрө жам. Кота ырып. Э, банник, э, дядя. Банник на шерсти. Банник тут туака жим деп. Түртүм нашы бен. Ая, бля. Туна анте. Э, мин Егин турурду. Аны О, эдиник кыны. Алдараны Тоқта, баттайын. Алдара стрелканы батта оны кыр батылайын кэс. Сиваре. Бо бо бо. Бүттай. Второй Үһөлөр, үһөлөр кырбайс. Тохтор эн эн тиллиэн оҕо. Так, им драма дии. Тур. Этер да. Да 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 да. Баар этэ. Биткоин. Айка. Икки өттүтэн мамбеттаан киэх. Улуу мамбеттар буолар. Да. Да. Маны кына ясың. Кай кай бала. Эдэх намын. Тохай аа дир. Тох. Туох панель этого туох диэн сенсорная панель короче уҥа өттүтүгэр хайыгын тардаҕын. Нифига себе. Это еще не Цушима. Өссө поклонноххо эпин была вот. А, поклонноххо эпит аллара хайалаха. Как Коля, ты ты дико говоришь, тохта, победите, өссө баалар эбит простыгын, мин Ебене. Сүрдүм сүрдүм. Стелстан көрө хабары. Э, мен кенерим байхтаст. А, уже не. Ол турар чүче приспешница, блин, баран. Тар, блин, хайо. Э, приспешница, бомбадай. Мин көрөн роллер, э, хо, көрбөтөр хата. Э, бу кэллэ приспешница. Эме охшутту. Стелсына кире хокуля. Это үчүгдүк стелстыр киэнere хайара иккиэлэр да онно хаалары. Тара. Оны дым ханан ара бар этэ. Мин чүшүнү хайалым да ол киини хай. Tabii мен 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 биэбин Давай хай хай. Критический удар. Өлдүм. Бар этэ. Бай. Ок, өссө биир киһи бар, хаалбыт. Ох Ханна? саалаах киһи, ох саалаах бар. Өлөрөм биллээди. А, Призраки знали, что единственный Эн способ жесткий экспа одолеть ылар тьму эбиккин — спасти остальных монахов, О, пока барабан она не раньше. поглотила их дух. Я качык барабан бар это. Ох, там нээс. Ну, когда хайр на Тиен хайан кээн. Дьэбэт. Портал бытар кирэбиттан. Бадыы портал быт. Кстати, портал 2 Когда-то А, давно дело. я А. была женщиной. Бастытын Ну, киэн. Потом наступил тот Икки. день, А, тот страшный. Бастыгытын икки тыһыынча этте ылан Таххыбыт сылыгар, Orange Box кытары тахсыбытан. Там портал 2-га Когда Мин ол кэмҥэ призраки компьютерна подошли к кассаҕа дьэргэним. таинственной деревне, Дьэ билигин кэлэн оонньуу. им открылось Ынырык жесткая чудовищное идея. зрелище. Киит эбэтэ буолар. Благородные духи О, томились, да, это время большого мозга и бьет. ее Барата. пожрала Айвай. их силу. ок көрөрүн. Теми маны күлүккэ туруо мен сорох дьоннор хайаан сире отметкалаан иһэм. Мой вон тот! Некий барды. Тэтэньэ тохтаам бу икки уотар хаамсаҕа дьоно. Биирэ да бу ити дорогуйа. Теми бу отметкалау киини хайан көрөн бе. Эн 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 бэ ити киини ыл отметкалау киини. Хорошо? Ага. Мин манна ылыаҕым. Ыллым. Сибиир ыла бардым. Өлөрдүм аха. А мин полигонла. Э, алара мин моста киирдим. Ол ким барда? Стукач барда. Стукачы, стукачы айык. Да мен вообще мостан өтер онаны. А, это көрдүлөр балак. Хада охтуор эмээхсин буолбуппаттан аны кэлэн. Короче, метеор имба ульталась. Поблизости враги дилер. Абы кэллэ. Таня контратакаламайах. Дьэ. Чаа саҥарат диэбиккин. Сүөһүнү оноор түргэнин астааччылар. Призраки освободили узника. Дьэ. Быһата ыппалах. Правда, улахан, улахан карта эбит ана. Хаҥандыы биир эрэ киһини хайаабыт. Дьэ дэ. Чабыны көрүөх. Чаты көрөм Тохтор. Туох дииллэрий? Гриша вырдылен кирдааны. Оо, типа все Аймактар бары бары кэллилэр балахпыт. Аймактар бары киирдилэр да. Бохунна. Гриша группа бар бары. Браттар группалар. Да. Артем ханналар диэн ыйытар Гришаттан Юран. Артем ханна бар это. Так, короче, бу биһи туха зона киирдибит. А ты меня мяхны тиен эме хош кынабын да сразу. Давай, хайан көрөр, хайан көрөр. Мен бу киин олом. А, мин көрдүлэр балак. Оһох көрбөтөр хата. Короче, мин эмээхиҥҥэ бардым эргийэ. Биир өттүнэ эргийэ кэлиэм мин эмиэ. Таня биир разведчик баар эбит. Икки катаналах киһи бар бытон. Э, па, дьиэ киһи баар эбит бата. Вообще билбэдэ. Па. Кот, кот. Да, дьыала хахтайда. Кэлинтэн кэллим мин. Кэллим, кэллим, критический датым. Эллэллэ, эмээхсин эллэ. Тохтоохтообут, манна биир уол бар. Кыыһырбыт аҕай. Хайа дьэ кунайгын ханна биэрэ сылдьан сатана. Бу оттон ырыгайдым эмиски. Э, өлөдүм эмиски. Ан туун жа киирбит эрэ өлөдү. Э, ох. Бар бар. Э, өлөппүт өлбүттэр. Хойтаатый. А, черептээх дьоннор эти туохтары өлөртүүллэр этэ вот пленниктары. Өйдөөн эрэ арба. Подключение к серверу прервано где-то мехтора. Когда призраки подошли к таинственной деревне, Барбан, барба. им открылось Тора прервано где-то он Симир Барбан сервер. Хат меха мен тахара. Эти обнова барларга не ключик. Апатан да холонга. Самый самый глючный обнова тахсыбыт Ахсыс. Представь, эн Дьокуускайга холбообоккор миэхэ холбонон кэлэрэ диэн, ну это ж. Ну, это ол привязка ол того диэтэргэ ааспыкка хаанара биир товара мэмэ никому да. А, да? Кини PlayStation холбонон кэлбитэ, тоҕо миэнэ холбонон кэллэ диэн ыйытарбат. Ыт кэллэ диэти бар. Шарик сай. О, бүттэ, өлөрдүлэр бала. Бастаан мээхин өлөрөөһүттэн. Тэн киирэ Пленниги быыбарда. Мээхин өллө. Бүттэ. Крысалайся. Көстүөт миэхэ тохтон сүгүн. То? А, Э, сүрэхпин ким бар? аллым диэн. Ким ким хелпуйдур барай? А? Туора лучник бар. Биһэ дьэ ханна. Турар бу көрүбүт. Үстэ. Кем? Э, миэхэ охсам, оноҕосторун хоптор эбиппат. Туш. Чара, өлөдүү пала. Бүттэ. Слишком поздно, призрак. Слишком дальше. поздно где-то, да? Когда да. О, X а, туора туора чучаҕым. X Power эбит. X Power. Дайын тутун. Сирен хоп. На. Мин арба способнаһым туох ата дии. Алраны баттаатахпына чонон дьоннор сүрэхтэрин алабын, бэйэбэр эбэбин. Нифига себе. Рилый, что ли? Да? На! Стены курдатылар дьон. Но. Ата мин көрөбүн ээ. Аа, аа, көстөлөр, миэхэ көстүбэттэр ким да. Сүгүн. Тара аны иһинчэ уже киһи диэбитэр иһинчэ. Отметкалан киирэн ыланна дьонноро. Чү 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 чү. Оп. О, Полигон. Я заберу твою душу! Оп. Алаш. Ким өлөр? Пленник өлөрдө, өлөрдө, өлөрдө буолар. Ханна бар? Көстүбэттэр Знак көстүбэт. Нет, Там я хону көстөн олла. Один путь. Бар бар. Битте бу. Дорога киинелерди. Бу киинэ аан Дэ. Харын Призраки освободили Быһаатыбыт. тело, но духа в нем уже не было. Чэ, Духа уже не было, да. Ол Здешницы хайдах. рассеялись, узники были освобождены. Там биһиги туора ведьманы көрдүү дьобут. Больше о ведьме не слышали, но почему Ханан баар ити ылбыт. призраки Ол диэки бар ее буолла. одолели? Или она просто отправилась куда-то еще? Бу бесплатно Ghost of Tsushima PlayStation 5K Алтонов PS буолар. Так. Аматай здорово, диир. Здорово. А, бу аата? Бүттэ что ли? Ок. Вот и бүттэ. Туохтары биэрэллэр эбит ачивкалары. Биэрэллэр аа. Бэт эбит баттаччы. Туох солон Чүө дииллэр. Оттон бэҕэһээ төрөө күннээтим бүгүн поликлиника баран дьааланан кэллиэм билигин таарыспынан оонньуу олоробут. Так, ол аты биһиги дальше бүгүн олды. Атын эми бу курдук миссиялар толортоон иэххэ. Толортон иэххэ. Иккис ранг боллум диэн. Самурайга. Мин а, мин төрдүс ранг болдум. Мин эннигине биир главаны Слушай же, я поведаю о славных делах. Тугум тугура атылаһаон да миэхэ манна снаряжение диэҥҥэ туора баар этэ дии. Аа кэллэ. Ханан баар его. Аа саҥа туохтары атылыахпын сөп эбит офсаалары клиноктары персонаж диэҥҥэ киирэн оны снаряжение диэҥҥэ. Отон пока хочу тиийбэт баду да биир глава. Мэх хас биэс сеп койдаахпыт. Мех мех Так, завеса между мирами будет. Одна из моих любимых легенд. С ума сойти. Ghost of Tsushima сетевой режим баар. На дии. Туохха баар это да инфеймаска. Бу уже разработчиктар кэннилэрэ. Да, кстати, мен Infamous быйыл саспачай диэдьин. Ол буолан Это сказание Это о респект темных ребята, ритуалах А, и могущественных божествах. Монголы мечтали о величии и с помощью ритуалов похищали Тух Warcraft энергию иди. Ки у трех божеств Тух природы. Warcraft. Аматерасу, Это Warcraft богини Region of Chaos. солнца, Цукуйоми, Вступительный сын это будет. бога луны, и Сусано, бога бури. Он еще А, Ритуалы Сусано диэн вытягивали бог священную бури ки, батта. И призраки решили прийти божествам Ким? на Сусанна да. Ага, Сусана диэн кыстаахпын дии. Бог бури ведь. Реально, хотя Көтөн баран В алыппын эбит. одной из разоренных деревень Да. монголы открыли врата в мир Давай духов, отметкалыын да бастан. чтобы красть ки у богов. Призраки решили О, сиди сорвать үһэх эл их үһэх хаама дьартан Мин Орлиный взглядынан көрдөхпүнэ Ол онно да. Дэрэ. Чэ мин эйигин пока батыйым. Мин диэ көрө көрөн туру. Кэдэрэ киирэрдик барыах. На. Бытаанын ыстандары олох. Эрэ эрэ дьиннээх олох эбит олор ник болоҕу. Так, маны чугастыы хуохтар хилбаат уга кэллэ. Ол туора видималар туора хонтуруолу тураллар. Тохтор мин дьиэҕэ киирмин үһэ этээскэ тахсан көрөн. Айын көрөбүн аастыйын. Үһэ этээскэ тохтоох буолаахт. А, тохтоо. Мээнэ. Көрөрө короче аллараа үс киһи бар. Эрэ эрэ хана ол диэн. Не, тахсар сир бар маны ким да көрбөт пока. Төрдүөлэр эбит өссө. Так, бастан хайыбыт диэтэ диэтэ эти оҕонньор туора кэпсээтэ да истибэтим дии. Ол саҕана хатаан баппыт буола. Тоҕо диэтэргэ төбөө таппытым даҕаны өлөрбөтөөм дии. Так, короче, үөрэтиим. Бу түөт уолаттар бааллар алуса эһэттэстээх баар. Маахачтаах түөн аҕыс киһи баар эбит. Тохтоо эбэтэр пока хайамар коля атаакалаамар мин здоровый имбааны буран өлөрө. Ото ол тоҕо ый бар дии. Бу тоҕо ыйый да. Сукуйоми бар бу тоҕо диэн. Билбэтим ээ. Көрөр этини батталан тыкайдан. Установить сродство с луной диэн. Хаабылам көҕөрдө. Туора күүс ыллым балах то хайдах. Это типа место силы лалахпат, видимо. Эбэтэр бэтэрээҥҥэлэри баран өлөртүөххэ эти туох туох дьонноро. А, хотя бы оннук ходи. Мен бу биири өлөрдүм чэ. Так, икки, икки сила, место силы булдум. Икки место силы булдум. Так, дальше. А, эти... А, өйдөөтүм буоллаҕа. Эти күөхтэрин ылан бараммыт хайыахпытын наада. Кэбиттилэр быһалаҕа. Давай, махачын Тахтара? Не-не, махача мигин хоқ. Үһэ тааска тахсан үчүгдүк көрүм. Тох-тох баар. Көрү көрү да. Тугунан көрү. Орлин. Э, биир киһи эрэ дьиэ китта. Раус. Индиге көрөн турар. Мен бу күөҕү күөҕү ылабын да. От күөҕэ бар маны. Значит, күүстээх буолабын да, сейчас тохтор. Биир киһи онно туох болор? Туох болор? Ахана Мен бу дьон кэннигэр. Аа, кычытаана. Тохтор ол биир киһи сир астыыр. Ол киһи банда мин билим бара кинилэр сайын. Чахайар. Аа, кэлин кэлин хаайын сайын. Айка, айкы! Өссө биир баар эбит, ыраах факеллар. Көрдө да. Көрбөт өлүм. Өссө манна икки киһи баар эбит. Биир үөһэ баар эбит, биир аллара баар эбит. Уҥа өттүтүн ыллым. Чугаскын да? Бидэстэрин хаайдым. Мостаннатын дик. О, поле, манна өссө биир киһи бар. Дьиэҕэ киирэн. Мэ, дьиэни. О, красота. У-у-у! Вообще красота. Өссө көрөр ким хаалла? Бүттэ, короче. Айлықтар? Ага, бүппүт, ага. Чабатут, короче, ол дьону мах диэн кирциктай. Эти күүстэри ыла-ыла көҕүрдээн от күөх буоллаҕына очо от күөх сааланан кырбыахпытын наада иһин буолах буолах да хайдах Да баарар не син. Да маны бүтүн үһүмү хүрин кирем хайан булах. Тахай. Бэлэмҥин да? Чабат. Ба, хайдын. Чабатта ба, ба. Эй, де дорогой уол баарын көрбөдө. О, меха шипкалата. Меха тахсып бара алланню. Турагана. Ок, барбын, барбын. Тохтаан билим. О, келлим, келлим. Айка. Ха? Тут жестко. Так. Өлө, өлө өстө, мен барабан охсон келем. Э, неверное сродство дедим. Кел мана хай, Коля. А, мана мен жатыктаахпын дии. О, мана, мана от күйө қалды эбит. Ырдыба отта. Аа. Оннан аллаға эбит. Э, хөп, өйдөөтүм аччыгын. Онук ти анаабыт. Анаабытым. Баран барабан охсон кэлим. Кәпешик бар, әрі. Кыырбы давай. Тохто, иһин иһин. Хайдики. А ол Мен атым ханна бөттөрөннөр. Кыырбы давай өлөр баалыстын. Мэ. Өлөрдү, өлөрдү. И врата между мирами закрылись. Но в других местах уже начались Бу вата кини чисто он баккара итини Призраки киирбит өтө оллар. отправились в путь, Биини чтобы кэлэн өлөрө предотвратить беду. Аба түйөннөр. Э, Бэкке чискалаан баран киирдибит. Чабардыт. Божества воззвали к Мачах призракам бутугуй. в мольбе. О, мен аллара түстүм. Краденая у них ки даровала Тыдахмын, монголам тыдахмын. священную защиту. Э, видите, Чтобы короче, спасти Э, да. Цусиму, нужно было прервать ритуалы и Бу ата освободить типа загрузкалар моментларыгар мээнэ олорботунар диэн толкуйдаабыттар дуу? Тора ухищрение было. Явно короче. Призраки узнали еще о трех ритуалах. Один GTA 5 проводился в PlayStation 3 жестко страшно второй было. в военном лагере, а А я на третий листах на корот. в ущелье. Ха, корот Монголы дохнул. почти лишили богов энергии PUBG, реки. короче. А, Чтобы одолеть врагов, У меня вот там на призракам PlayStation нужна 3 была GTA 5. огромная А. сила. Значит, ты не жил и не дышал. Там силаны оборон кем катаналы. Там она уже биир уол Өссө биир уол ыллым. Так, хаһалара биир, икки, үс төрдүөлэр. Түөрт киини көрдүм. Дохта, бу мен основной тусовка турармын. А, Что обход туоха оны көрүөхтэр туохан. ну эбэтэр аны кыныхада эми ааспытааны курдук. Ох, у театр киары потом. Хайдах көрбөтүн. Хайда, бу бары екі бардылар. Өлөрдө, өлөрдө, өлөрдө. Мэ, хайда, постоянно бэтэ. Критический удар. А куда? Битве. Эстен алла ди. Там ты. Эстен алаллар doğru. А, эти күүспүнэн оҥостохпуна, катанабына оҥостохпуна ону кыдыраллар буола. Ээ, кыдыраллар диэн, чоҕораллар. Туора баалар эти. Ажата эмре? Yine hep de hem de. Аматерасуны хаятымча. Призраки остановили ритуал, но победа была еще далеко. Көрүй бу. Не, ону. Бутугуй? Буласы. Ханна. Во. Турар сербер. Бет. Туора гайка бывает. Чара бары харбия. Сахалар японецтер кырбыы олороллор дииллэр аны. Мэ монголлары кырбыы пи. Аны кэлэ, аны кэлэ. Алаалар бу. Эмне жигер этин естественно йохана, э он йохана. Ара үһэ таста мин санан түстэхпин этэмис киэхэ. Уже хаман ра койта. Эппа. Эйиҥ. Чэ мин хай хайдым уже. Хай хай. Көрдүлэр буолаах эйиҥ. Таптал диэн А, миэхэ донат кэллэ аны. Васяттан донат кэллэ. Спасибо, Вася. Россия луки. Кэлэр. Көтен мин босыл аны рәс. Че ол а? А, дьэ. Хотя хана были. А, Ити тохтора хайыһатыбын. А, көрдүн, мен эти күөх от күөхин халлан күөх тохтора батахпын де. Источник силы. Ол им мөлтөх байтык хайаҕын. Мен вообще потолок делали, тем более если не делал. Ты, блядь, Оны хайда холрай жаны. Ты, блядь, там кувырок, кувырок, да. На, да. Та биддестирин нэһиилэ онон манан Көр пополам өлөрдүм. Это чавы. Так, меха. Дьэ мин ол халлаан күөҕүллэ. Мин күөҕүллэ. Установить сродство с Луной диэн. Луна диэн визажистский шпана. Что-то качает. Нэ. Бүттэ. Мадут. Баалах. Э, тоҕо мин дьиэлэр иһигэр иин киирэрим эбитэ буолла. Ата тура улуттары бля высоко Ким эрэ хаалбыт дии Антон население. Лучниктар хаалбыттар. Кырбаатым. Призраки остановили еще один ритуал и закрыли врата. Барабаны хайбыкки. Но отдыхать Төһө үрөхтээххиний? Мин товарым. Бархайын кэлэм эрэ. Ой, алра дьэн алдым Чэ болон чай. Тохтор онно. Эбиһэ уолтар бааллар эбит. Уотuna хайдым биддестире. Ох. Ин кимер полигна. Полигна ликте. Оккалердим. А, бу тоҕо боска кэллим. Чувак. Булан булан миини ону. Що будет? Так. Критический датум. Аңарбыттым. Охсон көрөбүн да окейни кытары. Маттем бара. Ты морали бүтүм, я айтылар. Чара. Төрт кыһымма деп баттым аныкка. Чабо. А. А мен все щи не говорил. Э, Линда. Ох. Кыргы А, өлүптүм, изи кыйдым. Охтал бэйэтэ туранар. Халтырыйын булан сүгөн. Тыл өрөн кэст. Халтырыйын булан кэлэҕин тохсу сүгөн. Э, маны уол боото баар эбит. Сокко олорор. Ща, кэлэн кэлэн. Онно жестко күүстээхтэр. Да, жестко күүстээхтэр. Кэбиис, толстяк вообще смешарики ведь. Так, мне срочно барабан. Мен халлан көх копейщиктара хайын. Барабан бара когда чугастык. А, мен хаттым. Аны кэлэн. Ча, это, это күс. Мин кыайан тиэх, вообще меха 0,5 топ хаалла. Мин ол барабаны тиэх Хата хаалларбытым да еще была. Кооперативты жатты, да, кооперативты идет. Маханан. Кэпсээ, да кооперативтаабыппыт. Хайдах да, это онон мана таҥанан көрдөһөн. Биир копия оонньуу А, Власы Власы аккаунттан эрэ оонньуу олорор биир биир копиянан диye. Эн кэпсээ хата үчүгэйдик билэр киһи. PS, PS плюстаахпыт. Биир PS плюстаахпыт, биир копия оонньуулаахпыт уонна браузер очтан Икки буолан. PlayStation bundan буолар ITPD уонна банан диэн уола примерно номерлыыр. Да. Тохтор ол биир уол турар. О, хайда Мин кэллим, кэннигэр барма. А, уже кэллим дьэ. Хорошо. Иэһүнэ. Мара лял привет уоллара иккene. Бартан десин лял Тохтор да ол биир киһи турар. Копейщик онно. Биир айдаан таарар Хана багын? Бу, кэннигэр. Аттыгар дьон. Там бара өлөрөн көрөбүн дэнэ. Квадрат пары этиги. Эрэ бу şu уолаттар хайдара дьаһайыахха. Ол ыраах копейщик А, баар. кэл эрэ, кэл, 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 кэл. Батысыра мин. Ол көрөҕүн тугу? О, источник силы. Баран Ага. обор эрэ катанаҕар. Тара блин. Онно эти э, оранжевайдары эрэ кырбар эрэ мин халлаан көхтөрө кырбым. Очо А, ну, и изи кыйабыт. Тохтар Коля, мин ол ыраах турар копейщик блин тиийэн кетаҕым баҕас. Кэрэ. Айка, айка. Чэрэ чотуор мин кими өйдөөтүм аа. Ото эн мин өттүбүттэн кэлиэххэ ийэхэм билэр. А, ата атастыаха местебит. Местебит. О, бу, бу оонньуу миэхэ дьиҥэ готик этэ. Киберпанк, конечно, ханаамын улартара буолуо. А. Чэрэ бардыбыт, чугаскын да? Тохтор миэхэ туох кэллэ? Ээ, чэ, барда. Барда, барда. А, какие жесткие спалы. Вообще изи. Ой, атын киинэ хайа. А, вот атын киинэ хайа. Мэ, өлөптү. Эти халлаан көхтө А, па, киинэ хытардан кэлсэ. Кы э, кыһылы хатан отражайдават этим бар. То есть. Ханна бар, биле. Мэ. Кот, кот, я битер мигин турur. А, мигин турur. Хайсан көрөмөсө дэшейди. Не. Жеге меха ультам бар. Ультала хәбин демдер. Э. Не бич. Да. Ху. Сайдын да чтор. Да, хайдым. Последний ритуал был остановлен, и призраки вздохнули с облегчением. Но боги нашептали призракам, что главная опасность еще впереди. Самый темный ритуал монголов проводила сама великая ведьма Ио. Да, бүтэһик туох буолах. Так, Тара, вы красавчик, Ой. Эн киирдин что ли? А, көрүй, көрүй. Кэлэрэ? Бэттэх. Туй эти? Эти оборон, оборон баран кэлэрэ тох, эти источники. Эмиэ Аны. Онно онно астан. Бу хэпке. А, да? Хобуллан кэлэр чэ. Во. Аны миэхэ санын көрөр. Не, дьиҥэ таммар. Ый, ый, не бит. Миэхэ астан, миэхэ астан. О, бастаан маны астын. Онтон кириэстии ону астан күҥҥэ. Тиийбэккэ, а тиийдин да. Тиийэн. А, тиийэллэр эбит, тиийбэттэрэ ол Спокойно тиийэллэр. Боги благородны? Как бы не так. В свой самый черный час я молилась. Но они были глухи к моим мольбам. А так года в Авдар еще невинную жизнь. Я А, забираю ну еще лишь ага. то, что они мне должны. Не God of стоит War просто за счет сеттинга тащили. А так мне еще и Ритуал ее проходил под охраной монгольских. Дьэ, бүтэһик ырыыппалах. Да, Призракам предстояло главаҕа. убить их всех. А, победите совершающих ритуал. Чё с ним? Так. Уопсайа... Кто? Эмиэ разведкалыы хатта. Ну. Источники ханна Олар блин айба. А, буллум мен, эти оранжевый буллум мен. Аматерасыны. Хантал. Да бу халлан көх бар. Халлан. Ну, халлан көх, халлан көх. А, оны блин бу кине. Чо, оны баду бахайса. Окей. Бир халлан көх о. Мен копейщик алым. Бир халлан көх о. А, ветеран кәстәде. Айка да. А, ветеран да. Тара. Ханна аргын. А, чәдер бүтүн. Таблидегин тилиннери. А ханды кыны? Мин оранжевай кырбыы. Хорошо. Так, мен брелатки олыа. Олора хоккей включили. Де. Аттар мен аны мен ылыам холи. Кэллим баҕар. Мен пока дьэ турам чай. Победили монголов, но ведьма Асып аты хуйдаабыта дии. Да, еще. Халлан кеол. От кеохоо. Халлан кеох. А, ол хаалбыт эбит. Баран ылам. Ол турара халлан кеох. Сукуйоми. Өйдөөбүппүн да ааттарын. Нарутону көрбүт буоламмын өйдөөн хаалбыппын. Аматерасу, Цукиёми онтон Сусану. Нарутону наһаа сигналлар ида. Разъяренная Чокка аниме буолла. ведьма Чиккес. велела трем демонам А, баран Тара. туттар. призраков. Мен баран оборон кэлем халан кео. Мен от кео. Да. Так, Михаил Ульталар миха. Ульталан кеютта. Давай. Ой. Ой, ой, ой. Биир ультави сюда битиери как раз. Биттем мен ульталатын. Уота лорда. Ыллым уота. Давай. Оле эбин тахта. Блин, сейчас. Ласки. Наконец, призраки одолели врагов Маддыбыт. и Кэлэ уровень. остановили ритуалы. Ведьма Нормально, да? проиграла. Да. Божества Чё, обрели блядь. свободу благодаря призракам. Стримна син еще идет костерёте, Силы мягко вам на качество. острове вновь пришли в гармонию. Эмиэ хүрбэ мүнүүт нэмтэ Олооши. Баддыбыт кэлэргэр. Давай. Так, кофе бутухра. Кофе, кофе, кофе. Так, үс раунд буоллум уже. Э, дальше так үс раунд буоллум. Дай поле, блин, кэлиэ. А, Туохпутун өлөрбөтүбүт диэт. Ведьмабытын. Ведьма им бар была Отдохни это И послушай мои истории. Так, персонаж тихо. А, забыла Ахтар где уже. То есть. Так, ну мимо такого где он? Tried so hard and get so far. А, была исти. А? Навыктар им баллар ыппат. Туох навыга. Охсуар навыки. Так, ну, эмоции, эффекты. Внешность пары Кадиктан внешность пары. Так. Во! Уже мощный маска. Туловище. Ойо! Кайда маған им болым да. Оля. Вообще лох. Үрүҥ буола оттач. Вообще мясо, мясо. Таҥас сап бөтө ары патталых манна. Арычча Так, таҥас техника. бары. Техника бар это. А вот так крутой Да. таҥастар баалар паттан Ай, когда. Короче, мен скрытная атака, он жестко айнарда. Коля вообще красавчик был. Черегот энд хайден. Мен тала олорон. Тохтар мен мана кофе оңостум. I've tried and get so far. In the end, doesn't even matter. I had to fall to losing Canavar. Doesn't even matter. Да, ведь я лох. Так, по приколу. Эмоции. Опа. Чабадут, готовьте. Блин, был. Доктор. Техникалар атылан киэхпин баарым. Туох баарына. А то бестин ты про, а бестин ты про то Снаряжение. Без уровень мут, что ли? Э, НБС было, что ли? Выберите снаряжение, повышающее вас э, тохтер. А, Аа, хачым тиийбэт диир буоллахпыт то хайдах Э, чувак, биһиэхэ все повезло быһыылаах да. Тох. Тохха. Катана камня необычная, катана воды необычная. По умолчанию биһиэхэ баар эбит дии. В наличии. 12, 11 эти туох сыаналаах. Получается, анонска туох диэн баар этэ. Если до выхода сетевого режима эһиги приобрели игру, оччотугар эһиэхэ тоҕо эрэ прикол баар Араата ол быһыылаах дии. Дьэ. То есть биһи изначально изначально үчүгэй туохтаах дьыбыт. Билдтаахта. Да, үчүгэй набордаах. Чэ, мин обезьяна боллум. Да. Да. Бэлэммин буолла. Көр мин красавчикпын да? Но, үрүҥ буламык. Таҥаһым билин барыта хаан буолара буолуо, мать его. Повесть об Идуц... Утиц... Утицуне. Хатан хацка терехепт. Дьоппуоннар русская билээбиттэр үһү дии бонньуну бэйэлэрэ. Боло. Американецтар оҥорбут оонньууларын. Ху, ху, тохто механа, онньум тахсын баран. Уступала даже силе великой ведьмы. Хана таҕыстай. И ее, А, кэлин кэлин. испугавшись, она заточила его в проклятом месте Убай былас ханна и баргыный диэн принялась ыйытар Юра. мучить воспоминаниями Э, о Санкт-Петербург совершенной куоракка. когда-то ошибке. Санкт-Петербург. Призраки Да? отправились туда, чтобы освободить Санкт-Петербург воина из куоракка плена күһүн ведьмы. ардах диэн. Атахтаҥа үчүгэй. Чэр Коля, маны иккиэн ылыаххар, иһэҕин да? Аха. Эн бэйэм түү, мин бэйэм эттим. Бадда. Хас киһи көрө олорор стрима? Көрөмрө. Тохтора. Так. Уон уон үс киһи көрө олорор. Баҕам дии. Дьэ. Тохтор Коля. Полигон ыла миит. Бырастыы. Аты эрэ көрө сылдьыбытым. Айка. Өлөр өлөр. Экспа маарын лашты тебе. А, көр, стойка олар бу дебитте. Кыжыктаан. Эйне да. Э, кыжыктаан. Үһэ Так. Луна болан бараһын жарыппы. Стойка. Луна диэн туохтай? Копейщик которая это, да? Да, хайдах полигоннай. Учун пыта кэлбите матчта. Луна стойкатын хайда это умна хайс. А, меха Сусана кэл. Кыым кэллэ. Кэлиэм мин. Пока охпо. Бүттүбүт. Так, көрүөххэ эрэ Одна дьаабы. Вернитесь в сюжетную зону. Коля. Нырнем в тень! Так. Э, кэллим. Помоги! Помоги, диир. Туна, тугуна тура, бадут. Тон аан арыйан кэллим. Кыым кэллим. Сусанно кэллэ. Бог бури кэллэ. Бог бури кэллэ. Так, ол диэки барар эбит биир өттү. Хайа ким эрэ турара? Хайыр? Оҕото. Татара көрүм эрэ, дьиэ ким да оҕо. Эк, утары көрдө, миэнэ буолар. Мэ. Бэлэм. Призраки осторожно приблизились к луку. Туох луку? Туох, оноҕос. Аллараа түстүбүт. Компьютернэр ойугар наһаа түстүбүт. Билиҥҥи диэри Skyrim курдук үчүгэй оонньуу диэки. Skyrim таар курдук үчүгэй оонньуу А ты не аны этим буолла. Ведьмак подержите мое пиво диэтэ. Антон Бонина Ведьмак тэҥнииллэр Ой ой. Алкас тоққа кирам. Дойдум салгына тыынна бер. Так, ол диэки барар Ищите Утицена в додзе. Братан, види, А. Вообще. Кыйыга сылдьабыт. Ини киреллер үһү дьэ. Вдруг явился грозный дух А, бу киинэ билэбин древнего батта. самурая. Братан делать. Приветствую, самурай. Меня зовут Утицуне. Я не могу Утицуне, покинуть ты, этот блядь, мир и из-за могущественной Шаман оҕонньор ведьмы кэпсиир Ио. этэ батта. С давних Основная времен компания. На моем луке лежит божественное благословение. Если есть способ покончить с властью ведьмы, то только с его помощью. Ыллын да. Приспешники ведьмы! Скорее! А, Возьмите эй, мой да. лук и сразитесь с ними! Ой, Бүттүбүт. Охсаабы бүттэ буолах. бүттэ буолах. Э, кэллэ кэллэ дуо. Чаайдуа токи. Э. Он таптым оны Барам суохпутун наада буолах. Бүттүбүт. Просто мээнэ халдииригэр. Тоҕоро кибиэригэр. Сабзира курдук. А, ох сааны ытан баран биирдэ кырбаппытын наада буолар. Аттана мен кыйдым. Хай ким бары? О, здоровый дьон кэл. Тара буолтара. А, Луна диэн эти здоровый дьоннор утары это харба. О, здоровый киини кырбанка. Дэй. Тар бу кайдыра көнү кэй. Охсаалар да бу киини. Давай, ылара ола? Хайдыр. А, хай, хай. А, во. Ее отравил Бандыр. источники Хиёси. За мной! Нечего ловить. Ладно, Викторенький, здорово, дер. Спасибо YouTube уведомление, ты дербатты. Уведомление ко всем так было. Меха мен не тахсы YouTube. Дудь видеотын таһарбытын хэттэ күн буолбутун кэннэ. Это новое видео Дудя. Оп, тохто. Бадрун Деревню оҥоро. у источников Багында. Хиоси захватили чужаки, привлеченные Хайха олар этте. могуществом ведьм. Э, доктор. Де, Пусть саҥа мой кэллим. лук послужит вам снова, чтобы избавить этот край от ее влияния. Ыллыбыт. Баар этэ. Ол бу бүтән иккин они букуле. А, Так, көрүөххэ Короче, ол онно үс киһи турар. Тары биир киһи бар. Мин ол биир киһини ылабат. Копейщик турар буолан турар. Так, миигин полигналар. Киминэ Э, лучник бар эбит А! Красивая работа. да. Так, ол тусовка. Он үһүөтлэрэ. Вот твой враг! Хайдах гынабытый? Там тенкал хайтлая булах бу. Бурулу жолуота буолаппатта. Эху, мэне Как олоттыр. сыа таптын да. Мэ. Мэне олоттыр эбит. О, бат. Мэ, бүттүбү. Так, тыалбыт ол дегүрдэ. Кәреп. Баре. Бу киһи бар эбит. А, маннык Таби. способность матты көрө булас. Тара. Киһи дьон. Маны кынах Призраки освободили деревню, хотя в трактире Это еще Марта оставались Вейника Макка. заколдованные монголы. Ха, дүле дьон. Күн бүппүтүн жаа. Мэ. Өлөрдүң что ли тебя? Дere. Онон мана кайдал. То, меха, а, сүүрэн барамын футалы. Так, ладно, тохтой ол. Ким бар эбит ол? Хайры ол бар эбит. Буласы. Бочка багаранды. Э, надо да. Э, ох, то бочка дейди. Меха тым бочка там. Тохтор кимере бар мында. Мэ. Мэ. Все. Так. А, өллө. Өрбай турда олай. Хаяктак. И она поели били. Тара ты я тахсал балах. Лес ба. Тавасара. Не тахсан көрөм. Так. Так, это хач, я. Ок, өлөддү. Ой, мен кайтардым. Буласы мен кайтардым. А, о. Көр, тавар. Кадыр маны кирен алдым де. А, о, как, как? Во. Кирем туран. Так, тохтой, что бьем тугун әле. Ата бу кийин өлөрөх хай. Аны киһини. Бу. Эни киһи барда. Эхта мен ол КПГ барар димэн. Перебейте всех врагов. А, перебейте всех врагов тиэрдэ. Бо-бо-бо. Тыын буолла. Чон элбэх дьон дьоннору бартан өлөртөхпүтүн наада. Ким ким хаалла чо? Эхта бу бу дьара охчут киһибит. Аллара миин кытары. А. А, кини бүтэйик хаалбыт буолах, оны өлөрбөккө дьууппут өрбөй время. Ол эми даҕаны. Ха, олорунан кэсиннэ. Мен эмиэ олоруом. Э, ол баалы. Коля-коля бадут. А. Утары бааллар. Ол. Ээ, чэ, хайдах кыдлар инде. Эйок мээнэр гидлер эрэ. Маны кына. Мэ. Олоо бадут. Эмиэ торгани гына. Тоҕо гынигыны? Э, PlayStation ганигына. Туга тахсар отто эти. Мне она удалось тора. Присоединиться к сети. Так, ыйдьаана. Тевели идем, дьоннор. А, дьэ, быгида, билэр да. Ити тевелэн киэхтэн таким. Охсалар дьон. О кэллэ, кэллэ, кэллэ. О, еще вот кэллэр. Тара кэллэр манна. Там мен биирдэстэн өлөрүм эрэ. Охсалах. Как кырбатын да я уже эти Баша не. Па. Ну, падью. Чего буду? Как? Эти ультан, да? Ультана. Хотуппата дии. Аһары доспехтаах буолуҥ. Э, тебе Питер, это, бит, быки, тот ко мне. Кем она? На. Та биирдэстэрэ бар. Кими бу? Ой. Бар да, а? А. Па. Түһэл. Ай, китаттахпытына чө күүстэрэ тахсан кэлэр эбит өйдөөн көрдө. Ох. А бүттэ. Барысы буолан алалар, короче. Оказывается. Биирдэ тахха Икки тахха. Икки тахха да. Простой киолан алып. Биирдэ тахха простой буолла. Не, онно просто тоҥоллор ол кытын хайыллар дип төттөрү күүстээх буолан алалар. О, кимир олорор ди көрүй. Ханна. Бу. Эти били сам бастан кассир оҕонньор. А, да, да. Баска не ходили билбэт. РК читал историю читал. Баска Николай. Оскверненная колдовством ведьма. Снимите проклятие. Освободите меня. Проклятие ол диир. Это место. Оксана Хайдует. Э, да. Два раза подряд делает. А, это не. Ярай кен туэ. Слуги ведьмы хотели помешать призракам освободить Утицуне. Слуги ведьмы. А враги на подходе где-то. Вчера мне ультам бартын кадрана. О, иһэллэр, иһэллэр. Э, мен оны киһилде. Абыта. Туй крупка киллер уохтаах. Эбэтэр хайдах. Эбэтэр крупка олоруохтаах. Мен киһим халтырыйым уллан түстэ. Иһэн иһэн. А, аскер аскер Хайы тураллар, короче, захваты тураллар точканы. Э, хват. Мен киһим это Не отступайте. Источники Киоси будут свободны. А, не отступайте, диде. Крупков соқ надо было. Кевин халын надо, короче. Это мен ол барбан мады көстө. Тыным вообще. О, иһэллэр, иһэллэр. Хайдеке бабыр. О. Утары. Хата үчүгэй уол ыйар. Икки үчүгэй уол отур иһэллэр. Ханнык бээ ол биһиги ол. Таракыла. А, махтар хатан Да, биир лучников. Иккис лучников. Да, өлөрдүм балах балары. Войско ведьмы сражалось с Бар неистовой барабанна осыр. яростью. Эми оборум кэллэхтэрин. Ким барда бадаран булаллар. No. Эми кэллэ. Так, где кита тахана машин. Ай, О, захваттатылар, захваттатылар, сүр, сүр, сүр. Туттары. ай просты, знаешь. Эх, там, и на оксал. Политоктар. Өтөр. Бар. Да. Проклятие почти снято. Тынырык еще где-то. Тура уру того один кассетага сонная лощина. А, ну, ощущение. О, куда не то. Бынырык оригинал. Пахай до ласта. Тур улахан здоровый киер бат. Көрүй. А, а, блин, барысы киер. Простой киер. Мен бастан абаха диэн көрдүм. Тара Коля, они тугар вон это. Это мы хеддамэн это будем. А, миңа хатардылар. Не правило, да, Тара блин. Тара Коля. Но, ыксабакка рахай. Икки линия Короче, Ирин. Эн телегни, что ли? Ау. Сантан оксан. Эллеви. Во-во. Эти ким тылы? Бәтем? А, ол ки таарыспыт көмөлөһө турар үтте. Эллин да. Бармын бар. Тиллен эрэ. Бич күннен тиллен. А. Элер бакин. Призраки избавили Алло, щас, источники Хиоси и А, хата алдым. от ужасного проклятия. Э, бадан. Призраки. Мой Потом дух это свободен, олдакчы еще диэмет. но я пока не могу переродиться. Я буду и дальше Хайран бар правда. Хара маны таңыскытын бартын бадаран онын каси келер маны. Утицуны обрел спасение. О, это вас тут все Нормально, нормально. Нормально, нормально. Повышение ранг. Хас ранг болун, мен алтысы Бәһес. ранг болун. А, нормально. А четверго сүйер, атта. Ну, барыха. Тэхвараны. Үйреніп тұрғылай. С удовольствием. Мен мафияны асып аспытым. Короче, Ремастерынды. Призраки Ремейкин совершили немало подвигов. Об одном из них я и Ремейкин де. расскажу. Ремейка. Тох, это демоны города Отсуны. Ваша ки требуется не менее 25. Одна из моих любимых легенд. Ну, наверное, обезьяна ден твою макрида, Коля. А, мен бәбәр доступный бар это. Олай. Так, вода бар меха способна. Снаряжение. Подожди, это вторая часть товара техника. Уже вартон был мне. Хан требуется ранг 10 будет. Внешность, эмоции, эффект, снаряжение, дальний бой. Тох пара бу. Вы проводите быстрый неблокируемый удар. А, неблокируемый удар каятым прокачкалатым мен. А, вы отражаете. А, ох салдыры, оны остырып, каяқпен побыт отражайдықпен побыт. А, Здоровье увеличено. Костювет. Такой. То я вон тет монета костерига, мне хабес. Билбедим. Тыын тоҕо Пока обезьянабынан сылдьам. Аа, обезьянаны бэркэ оонньоотун дии. Оонньууну быһаатан таҕыста тиитаттыыр. Бэлэммин диэтик. Хайа, чүөчэ буоллун дии. Не, олордохпун. Не, Киевин олорпаппын, бу Киевин прокачкалы турум. А Киевини в смысле олортыхха сөп, что ли? Ага. Тахтара что-то олортан көрүм Очон навыктарын үтэн алыхтара дии. Үрдүк тохтор. Анан аттаах буолуохпут Тахта, чтобы открыть новый класс, нужно повысить ранг несколько раз. Талбат эбит. Да. Сюжет. Демон воина. Захватывающая история. Готов. Убивайте приспешниц и йоген. Э, Mortal Kombat роботун да бар диите. Э, ох, пока турар Отон да хайсык это буолла классика. Хайсуки. Хатыгын да? Aftermath История демона Бүтэһигэ. в которой Да, монголы еще и дехаты. демоны Омканы. сговорились захватить деревню. Үөһэ аллараатын үөһэ В сурахаты темных пещерах скрывалось нечто, Уруку сиэгэ что курдук. предстояло обнаружить призракам. Ну, Началось катир, всё ну, с так рыбака, посети, который киирэ попал дьолбор в миин олох беду. просты. Э, Помогите! Моего друга схватили! Скорее, на помощь! Чабатыйых кыбыгине. Чейне тахпына коля, мен Ghost of Tsushima-тан Внизу стояла фигура, окруженная вороньем. Тохтан будан şeydi. Ее злобные черные А, глаза Days Gone тар. повсюду высматривали RDR добычу. онлайн там защита. Өлөр өлөр киһи бар коля. Э, бар бар. Э, Хойуту устум. а тут бу кини баран өрө. Эти колдуну да. Апты турар кини. XP аңарын улунара. Паха. О о о о о. О кини хай ай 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 ай. Айка. Хайа кулуко. Мини баран кәсіде. А? Хайан кәсті. Ай кай кай кай. Ара еще батя ходили барса хати, көтө хача. А, мен щиттах жонор тах кылбықпын сөбөт. Призраки! Аны кэлэн. Я слышал о вас! Говорят, спасибо! Вы спасли меня! Копейщиктер хайдах кырбых пыты. Там были десятки, сотни Э, воронов да ведь это и демонов. Матут Это моя лодка. Возьмите ее. стиль говорит Спасите для мою деревню. Хады бетман куда? Где бы ни объявился Тенгу, за ним следовали вороны, Барбин, да? причинявшие людям Барбин, ага. немало бед. Тенгу — хитрецы и Пыз про обманщики. хайда онюнар болайды. Говорят, Чё они было? умеют проникать во Хацка тюрәҗө миман. В деревне Отсуна призраки нашли Ой, лишь Эльдар мора. разрушение и смерть. IPS матрица матрица лах монитор Жителей гонюров. уцелел. Мен мен монитор габрамата е. Мен дистанционно мені качество мөлтөх. Тера коля хайдут. Битте подигин лах. Ага, стандарт битме. Тера. Спасите крестьян. Ок, киһини кырбатылар, кырбатылар. Мен аны мага келген. Ой, же битмер эде, битмер. Камераттан халтан тууда кырбады. А, не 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 не. Отключили. Так, бит как ты Бардын ити бар, бар иһигэр. Ох. Мен манна кими кытта хайса дьон. Отой. Мантыган эме абыта күстэх ки олахот. Өлөр кенниттен кире. Ай ка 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 ай ка ка ка. Турах Ай, бэйэтэ ка. кэтэн кэллэ дьиме. Хайа, бу киһи өлөттө бу. Өлөттө. Хабар хатым быстым. О. Разу не гнул. Я жив. Я жив, дед. Чатка рыба палаалар. Мне конец. А? Э, чатка рыба палаал бытта блин. Никогда не забуду это. Ну то баба баллары был, теперь разрабатывал. Дьэ, туһуруйбаттар. Тебе бэйэбит наша да Барабан саайыхха надо. Тар Коля. Мана келер, хайдут кире. Коля, киди тэҥэ. Эй, гүнүнэ була. Бу кэннэ силине отуйда. Мэ, биир хааланы ылла. Айка. О, бүттэ. Кирен босхолохха. Я так вам благодарен. Остальных увели за реку. Я слышал, как... Айыллан, здорово, дед, здорово. Дьоннор бааллар эбит. Тыыннаахтарын биллэрэллэр хотя бы. О, барабан бар, кэ. Бардут. Барабан охсох. Мятор. Э, ба иккенем тнеха хапталахпаты. Группа. Аймара пока. Чахай. О, да. Да. Чанду. Так, ханым баар. Ол онно барар эбиппит. Бу изи вообще. Э, бу эмиэ барабан баар эбит таппа. Так, унан таҕыстым. Так, көрүөххэ. Мин ыраах сылдьар буолла. Онон барабан соппула. Ыраах баайылар. Пока үс эрэ киһини көрөбүн. А, көрдүлэр. Автобула приехали. Это тебе. Камераттан уттан көрбөппүн тугунан. Шарик. Тураахтаах киэми Тураахтаах киһи барды ханна? Так. Кип ким бары? Бардым, бардым. Ульта албана балар барилась. Ок. Они слетели сюда из старого монастыря. Эмиски вайды. Не ходите в эту пещеру. Призраки отправились в горы в надежде, что сумеют одолеть Тенгу и найти пещеру, которая так пугала. Домашкабын оҥоро оҥоро эйигин көрө олоробун дииллэр. Да, домашка оҥор оҥор. Наадалаах ба, үөрэх. Вы боретесь с Үөрэх тем, надо. чего не понимаете. Люди гневаются. Домашка оҥорбото Весь остров наполнен гневом. Хата Когда иһиттим димини. Тенгу заберут их тела, весть обо Вдалеке за деревьями возвышался Так, глава первая. Призраки продолжили путь, разыскивая место, откуда явились Тенгу. Да, щитах мені. Э, уҥата. Onu bir şey О, Коля, келер, келер, хара, хара. Воу-воу-воу-воу. Воды, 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 воды. Дәрі. Тебе деревен раки не было. Мені рахос. О, mindenki hiányaz. Тураах кэллэ, тураах кэллэ. Бутра, бутра, бутра. Мэ, катышы. Олоҕун аҥаарын ыллым. Хочу ебать. Если я хочу, если бы Я уверен. Тропа вела вглубь. Романов сахар. О, кайф. Так, ханна брал объявление. Победите Тенгу и его страж. Долгий корней. Алло, алло. Здорово, Бронделя. Здорово. Так, кто дальше ханна Коля келе. Багына. Мен ол тураға айы. Давай тураға сай. Ты на араго. О, иккис тураах бар. Э, Ола, ты кere Ну, ты не хокола, пока не потом мы. Миэхэ эмиэ тураах кэллэ бар. Так, так, Кот он не главное. Тураах лес киирэр Салат. Аа, тугу гымматтар бүгүн. Тур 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 тур. Во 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 во. Ах, елка. Мне фильм был Өлөр мен бу турааҕы. Там биир охчут оллум. Икки охчут. Икки охчут суох буолла. А, хытардылар мин. Призраки подошли к пещере. Охтон эссе. Они ощутили Халтары. присутствие кого-то могущественного, странного нечеловеческого существа. Так, вчера кэллибит Марта Марика. Тенгу пришел конец, и в пещере воцарилась тишина. А к О, дьэ, призракам буола, вышел Киева сам отправил. Кодзиро. Некогда духи меня Такой. но Дальше. потом ведьма прокляла. А, быта. И это проклятие намного Коля, маны ким эрэ баар? Туора псих, призрак баар дии. Ханна? Мен бэтим А, Только мен тыыным. те мамбеттан кел. Та я не кэннитэ. Мэ. После гибели Охтордун да. Кодзиро Тенгу оказались неподвластны ведьме. Ну еще. Больше она не могла собирать войско. Но она задумала нечто большее, чем Татар наслать буолсан бара. на Ацуну. Кимини хааннан силлээбит маны. Пещерина барды. Так, я ханера барыктаах Пройдите через врата Тори, чтобы... Төттөрү барахпытынан. А, да? Заебись оонньуу дииллэр манна. Чоккай. А, Чичиккэс. да. Коля, били будет персона перстер будет олох идеальный баланс. Да. Бэйбэдэн дополнительный эбит. Хас минутная кайдыбыт уон минуте. Все лучше, лучше, лучше диэ. Ол курдук эһиги көрөн олордоххутуна биһиги уопсай чаас олохпутуттан бириэмэни булан Ох, қалан көх меха тох редкой награды бердилер дии. Миэхэ эмиэ тоҕо эрэ үрбэт киирбэт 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 Ынырык диэн ынырык баҕайы тыл дииллэр манна. Ынырык диэн ынырык баҕайы тыл дииллэр. Тайбидэкэ суох. Хайа, маннык гынаммыт сюжеппытын барыта ааһар О буоллубут. славных делах призраков. Доступны модификации снаряжения. Миэхэ таҕыста да? Да, тахсан. Э, наратын тох киирэн аламын. Снаряжение бар, киирэн олоротон бары. Камень бар мех стойката. Короче, мен эти крутой снаряжениены оказывается ыллым, короче, Коля. А, мен эмиэ ыллым. Китана. Фак. Вообще мен атабакка дьүүлэбин матоҥҥуну. Коля. Тоҕо? Хайа? А, простой мечнай дьиэбин бустата. Па. Ана хана баттаҕа биирдэ хайада. Тени дьоҥҥо кэпсээмэ эрэхтэ. Да, кэпсээн. Олоххо Че бывает в жизни огорчения. Вчера Итак, караван воров начнем. тени отбит. Тахтара дьэрэ диэккалы. Че бывает в жизни огорчения. Тоҕо тоҕо миэхэ сүүрбэ миэхэ уон алта буолан аалла. Э туох сыпыраллара эбитэ буолла. Отен мин биир голованы больше ааһыммай. Ол быһыылаах Графика чёккай дии дииллэр. Эһиги өссө куһаҕан качество көрөлөр ол Еще качество вообще еще. Тулын да. Инспектор главака спордун дьарыктан дьарыктана PlayStation-ҥа маннык табаарыстарын көрө Украденных оонньуу ради Sony нечестивых ынырыктык деяний. кыһаллар О хас том, биирдии как киһиэхэ. Ынырык үчүгэй монголы историялаах вознамерились украсть сюжетнай оонньуулар божественные Билигин вообще ырыынакка предметы, сюжетнай а ориентированнай призраки встали у урукку них на пути. байыаннай оонньуулары ол факторга, то есть бу компьютер оонньуулара хайдах үөскээбититтэн аҕалаан онно улааппыт дьоҥҥо Sony эрэ кыһаллар. Кини эрэ сюжетнай оонньуулары оҥорон таһаарар. Билигин рынок барыта мобильнай дрочильня уонна сервиснай оонньуулар буоллар дии барыта CSGO, Fortnite. Онтон даже сюжетынан Тотиэн сороҕор иһиллибэккэ алаан Биһи сюжет, сюжетнай оонньуулара вот типа сети. Но. Представь. Sony даже сюжет, эй, сетевой оонньуутугар сюжеттан киллэрэр. Класс диэн. Призраки встретили одинокого монаха. Сюда! Чэ, бүт. Оо, ятахпын тохсуйуст. Одинокого монаха да. Увидел меня и побежал к своим. Призраки знали, где разведчик, там и целый монгольский Займет. отряд. Не допустите их на священную храмовую землю! Так, Оля, кимнэр иһэллэр А, о, хаалла лоши был. Лучники тохсар. Явились еще монголы. О, Они сэрэллэр. хотели во что бы то ни стало убить монаха. Мэ, Па. Хабар хатып бэйэн кэсэмэр. конечно, разведчик был. О, светом. Кэрэ Монах пытан кырбарган буолар. На, бүттэ. Внезапно на призраков набросился грозный демон. Да? Его Ханна глаза диэн. горели, как угли, а щит был багровым, как А, пламя. выходи. Хайти ким хайаты. Мин? Дыгнэн да. Ага. На, өлөттүм. Мин хапты мин сохко. Бар. Туттар байар. Пришли на помощь. Бэйне бэйне. Он тачуна. Да. Победите монголов в храме. О, тырвны кидатси там работал. Айка. Какие ты урыганы. Второго. Ты, ты надо. А. Чё, коли мне... А, сыворанки буолан дити бар. Едва враги оказались повержены, монах бросился в пылающий храм. Пропала статуя хранителя! Ее не могли унести далеко! Востогу көрөөчүгүт уласи. Еще телега! Э, меха мемесы ген группала. Ватсапка. Мин хасты мигитен чуть баласастах болаттар бал. Ара, не специальностах болаттар барала. Брас Там учутал. было множество Ничего с ней. похищенных реликвий. Олар Пилот. ыйталларды. Статуи. Прошу, Он найдите улаттар статую. Она священна. аморал контента Призраки был продолжили А. путь уже под храмом. Гачи лагай. Барта гачи. Пидях контенте. Гачи. Барта Призраки Восток нашли любит стикеры. остальных стражей каравана. Айка. О, это Айка. Ким көтөн барал. Таркола, умрень хайа. Па. Баралам көтө жөнөр түйүн. Эй, анем. Она здесь. Но куда ее пытались Туйма. утащить? Бэдэ. Призраки Стойка нашли не ка- а, только нет, это статую, но и карту, на которой был отмечен А, стойка камня монгол. диэн туох этэ? Катана утары этэ. Луна диэн Я покажу дорогу. дорога дьоннор утары. Вода диэн туох щиттах дьоннор утары. Многие полагают, что в Восток храмовой тенги донат статуе инка девять заключена делает. великая Да? мощь, А. которой они хранят часть божественной сущности. Оно а донаттылар иногда бизаны. служат тюрьмой Это для комментарии говорят, я не донат дают. Призраки добрались до Прикол, первого гру- из группа мест бир фанат на пар. карте О, и Восток стали фаната. готовить нападение. Тух пар контентом бартын сразу тарды да сразу идер. Монголы пройдут по этой дороге. Жестко астынар. Тухта. Восток үлеретте. Э, Он не фразалара вообще тух. Нахуй надо. А, Нахуй. нахно, нахно. Мен бэҕэһээ же билбитим ону. Матра, что ли? А? О, матра, да. Это нахуй но диэн бутахта. Нахно. А, да? Мин находи, находи, а не нахно. Че, короче, мире своеобразные. Вон эти фразы-то. Че бывает в жизни огорчение, ну, на все случаи жизни. Не. Сайылта. Тугу. Бетме. Айха айха. Тохта. Эко жа эре тыны моя. Холобура, кимтэн эрэ хаччы иэс көрдөөрү гына. Карманнай кыра холобура дьээбэҕэ. Аны бу киһин ээ хаччым суох оннук маннык диэн ыыппаппын ин диир. Онтон ол кэннэ ити Востогу ыытар. Чэ, бывает в жизни огорчение. Миэхэ ватсапка ити балыыһаҕа препаратын маннык-маннык диэбит белый стикер. Чэ, бывает Позитивный тыл, ой Хайахтаахпыт блин. Я заберу твою душу. Ой, сатана Вот так битер. Болон. Аллах. Киева. Да. Че, бывает в жизни огорчение. Hadi бэйэтэ кыккаран. Эллэ. Айка. А, блин, эмэһэ курдук системата. Бүттүбү, мин тэллэс гынным Мин тэллэс гынным. Стоп, стоп. Я жив. Я не Дэ, абаанын час. Кырбаты пот. Э, халбыттар ыппаттан манна. Призраки Кому одолели надо? множество монголов и демонов. Но враги все прибывали. Караван прибывает через минуту. Ну блин, барабан. Все, все барабан надо. Ой, блин. Хара барабан. Энэрэн билэҕин, эйигин таптыырбын. Соҕотох аналый сиргэ буола Өйбүттэн тахсыба эн эрэнэргин сүрэх көтүтэ Барабан хол. күлэн биэрэр Бу Таптыыбын күммэр бар холлон Призраки услышали, как приближается остальной караван. Она Мбаппе. Услышали, ди. У, бригада уже надо мне. Да? Бардым эрэ. Тураахтаах иҥкии бар. Давай тураахха сыннотты. Хайдах? Хайдах манас? Талам бара. Талла. Эй! Атын киэхэ түстээн буолла. Эй, дьэ, бу копейщиктар надо, ребята. Мин бүттүм, тыгын Оля. Да? И так Дойдум сайгына тыыннари. А, Опа. Вообще. Он еще боевка Да. Вторая дохана еще видно. Ага. Тыыннахпа. Ой, кырбан релли. Бүттэ тураҕа өлөрдүм. Бэт. Эх, табы куталах. Айка! Спасибо. Неблокируемый удардаахын да. С ними нет повозок. Охто. Видно то, что Да, нагнали, это- уже отправили Ол, вперед. Надо выяснить, Треугольник уонна төгүрүгү тэҥэ оттыгын. Ох. Па. Тебя тут пройдите через врата Тори вслед за караваном. Демоны Они знают. Демоны Они знают много путей в небесное царство. Даже убеждали людей выпустить их. Оны хатты билэн тохтири. Наконец, призраки достигли отмеченного на карте места в доме. Я хочу хоть Субтитралаахтарды. Теперь дело за вами. Тару иһэллэр эбит. Ой, ади биһини ол. Мэ, бар этэ. Чара хайра. Значит, вы хотите мне помешать? Эсие. Мини дэ. Мэ. Ой. Убивайте кого хотите. Они свое дело сделали. Ой, бу копейщиктар кэликты. На земле лежали священные предметы и статуи, похищенные из храма. Когда телепортациялыгын ыныр түргеник? О, Коля, булалым. Мана икки хотой бар. Бире, бире XP-лар булалым. Турах бар да, турах охту. Ата икки турах бар. Турахтар бар, батахтар, батахтар. Абаһылар диаманна. Тур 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 ыкса. Дорогой. Аа, охтал. Дорогой, мен охталым. Пока биир охчу төлөдүм. Так, өлөрдүм иккигэ абааны. Өлөр кэнниттэ. Аа! Чэ? Full HP. Мэ. Чэ. Бүттэ. Ух. Победи стражи каравана диэн. Оо, бу кэллэ, кэл көлө. Э, манныктаа эбит торба. О. Э, ханна үйэ таҕыстым. Демон Они вышел на бой с призраками, не Второй, желая оно еще расстаться с Волбарет. украденными святынями. Они с кэллэдэ. будущей армией ведьмы. Ханна эбит. Здоровый. Тэ. Тэ. Олох дьиҥнээх самурайдар дьон. Олох туулу тууппакка. Туох ким хаалла өссө? Ким эрэ баар буолуох өссө. Үөһээ тахсыахха үөһээ бар. Эгожиктан үөһээ тахсыам бар этэ. О, бу дьара. Туйуппут давай. HP-та баха. Телепортацияланар ин. Големех. Иккиэлэр өссө буолан. Өллө. Ха, бүттэ Бу да. дьар. Ханна? Көстүү этэ? Муннукка баар, хайда көрбөккүн. Көстүү, аа, кэллэ. Хата бэт көстүгэ айдым. Аа, бу, үтэ-үтэ кэлэр. Мамбеттаха, мамбеттаха. Призраки одолели Хатыйан тиэрдим. водителя демона. Замысел ведьмы не был исполнен. Святыни вновь вернулись под бдительный надзор храмовых служителей. Ибо и Таҥас-сап по сей дьаалы. день кое-кто уверяет, что демоны еще томятся в заключении и жаждут вновь вырваться в мир людей. Чэ, хайбыты буласый. Портал бытыр. Гастатут. Бүттэ олахпатты бу кэнтэ. Ну бар өссө даҕаны. Бүттэ үһүтэ. Хатас кунай биэрдэр, редкий кунай. Быласый, иһиллэр да? Ким эрэ эрийдэ олох киниэхэ. Идеал. Ким төлөпүөннээбит буолах киниэхэ өссө эрийэ көрүөхпүн наада. Я могу поведать много О, спасибо, славных легенд. Сусана хатамиха ас астаан буордаймыттал. Тоҕо сиэлдэр ол? Тоҕо Пельмень. Сырдаах пельмень. Чоккай. Бүтэрбит тубукайынта. Камень стойката оччото курдук дии. Луна стойката еще арай. Ветер. Копейщик. А, кадьыктааны ветер ылы холландская. Копейщиктар дэлби наһалылар. Убейте врагов демонов. Элбээбитин. Чу. Тустумнуин. А, бэйэҥ кэппэтин что Кэттим. Чё, жестко там дядя. Она хайдах хайгын маннык. Пуши. Так, туох дииллэрэ. Мин шаурма сиэлэрабын дииллэр батта. Үчүгэй. А. Замечательный выбор. Былаас газонный холла. Бар да Алло. Алло. Коля, не бу дьону мэрийэртилэр. Төрө билигин. Мен билигин бу матч оҥордум, мен пока принимайтаамам онно. Сейчас табах табах Бу матч кэнниттэн бүтэрин буолуо Но все-таки. Бүгүн тугун матчка? Хайахпын надо. GTA качайдахпын надо. Таарыстарым бэҕэһээ олох хайа да хайа GTA-лыхха да GTA-лых хайат. Онлайн да? Онлайн компьютерге. Компьютерга да? Э, ол GTA ырпа ойноор Э, ырпа буолбатах. Бэйэтигэр буолах да, э, хайдах буолар эбит ол? Ырпа буолбата буолуо. Мин GTA Online гонкатыр оонньуубун. Э, если что, гонкаларгын да ыҥырыахпыт диэн. PS, PS оонньуубун. Э, PS дии. Ага. Конечно, FPS такое себе, но... Чего надо? Вообще браво. 13 ранг буоллахпытына биирдэр ылаллар эбит дуу? Антона, случайно куда еще делся фонарь. Кошмарга кыйдахпытына еще крутой баскиннер арыллаллар эбит дии. Кошмарга ойнаан көрөт. Да, кошмарга, по-моему, туох надо было. Уровень надо. Бастан бронзаҕар оонньууллара. Антон с 10 ранга хайдах быһалаах билбэппин. Маарынныыр оннукка. Чэрэ бу бүтэн эрэ билигин барыахпыт. Так. Чэрэ готов диэрэ Коля. Барыахха. Хара таҥастаах буоллум мен бу арага. Аа, кычыктаан табыс хап-хара таҥастаах. Бэйэбин аны хатан көрбөтүм буолла. Злосчастные мертвецы. Толя, здорово. Салам алейкум. Это рассказ о том, как призраки сражались с людьми и духами. Монгол по имени Сулбатор нашел способ порабощать души мертвых, не позволяя им переродиться. Бахана Он уровень решил сложности создать он не олорор. непобедимое войско Бронза и без стартовая труда гонючка. покорить А, Цусиму. Өссө Всякий атыттар раз, хоқтарды. убивая врага, Пока недоступна Сулбатор это с забирал его 10 душу ранга, ну и хотя бы. обретал еще одного послушного воина. То ну уже дрочильня она была. Онно уже туох ох. Перерождение не убедительно ведь там. Бартын голова Эй, тамара. Призраки ощущали жар ревущего пламени. Да, Мертвые ровно. тела устилали землю. Какой-то монгол весь в крови испуганно молил о О, Бил Уолтер. Сулпатор предал нас. Для него мы слишком слабы. Он убьет нас всех и заберет наши души. О, кэллилэр да көрүй. Кимнээх эрэ тураллар дии. Антон Из тумана явились духи Каллиля убитых. отразите. Они переступали через собственные тела и бросались на призраков. Бампир. Иккэллэ. Саатар көстөр көстүбэттэр. Айка айка айка. Бит дьахтар сом э тугу өлөрдө. Коля мин тыыным диэн. Вообще ты играть. Вчера мин экспаун туругу. Оо, өлөрдүлэр мин. Духтар эмиэ хабархалаан өлөрөн киһи тыыппат. Убей Сулпатора. Освободи наши души. Ладно, освободи нерха. Рука Пока кивит монгола фашкина сжимала свиток. На нем был указан путь, которым шло войско Сухбаатора. Призраки отправились в погоню. Призраки отправились в погоню. Странно, в Японию уран Сухбаатор научился призывать под свою власть Анрё, мстительных духов. Эти духи исполняли любой его приказ. Монголов, разбойников, самураев, призраки шли по указанному пути и пришли в маленькое тихое селение. Но когда вспышки молнии разорвали тьму, они поняли, что не одни. Бастой ветер, по-моему, бомбалах. Стойка. А, не, Ок, бираваны спатишка думаю, Призраки обнаружили неоконченный А я... Хайдылар ми. Коля, люди, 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 призванный отгонять духов. Вот ари, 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 ари. Спасибо. Э, хайталы хола. Да. А, дердилар мени. Айко! Энеми эллинде. Онтон на, кэнэн эмискэ байтык спаун Мен аһыам эрэ. Тохтоом мин эти. Призраки Еще дыхай шли такой по вокал. пути и пришли в маленькое тихое селение. Но когда вспышки молнии Хотя вообще разорвали бардым тьму, документы. они поняли, что не одни. Биди бидде Эде битер geldi bu canlar. Уохтан эргэй аманда бу битер. Кана багын Мин самый рах идем был. Дьахтар кырбыйым мааттан бу. Өлен сиппет. Бир кийлени. Эде хатта келер дейгис сатан. Хатта блин я хашыл пойду. Хайра. Хайа. Да. Который ведьма один. Бесконечно тахса тураллар. О, бэкке отражает атын. Бэкке хайтла тут. Мэ. Хабаллар да. На документ аҕабыт. Үктэн тураҕын. Призраки обнаружили неоконченное худо. Оберег, призванный отгонять Мин үөмэн бара хошкун. Коля мин мин мин. Онно ол ону мен мен хошкун. Э ол э ол кэннинэн турар. Дьээн турар эт. Бүттэ. Барабан бар. Лужи крови пятнали чистоту снега. Кровавые следы вели прочь из селения. Хайа-хайа. Э, барабан. Кэл хайа барабана. Меха здоровье бар была. Чэ пока аймы. Чэ пока барыкка. Олох диалог хахта дэнэ Дәрі. Утуй. Святилище. И? И вообще ханнара раадьылады. Вот тыл хайдики үрәри. Ол мен диэки. А, ту. Чэ, ладно, барабан наһаа эбит. Икки манна хаан эргинне керек диэт. Хаан Мин тыыным кыраҥаара эбит все-таки бир. Хавар да. А, мени толоро үппэттим Тойон, блин, манна көрөбүн. Мэ айтылы. Мэ. Бүттэ. Мэ. Красота. Мин үйэнэн киирдим. Урут Е3-гэ бу оонньуу трейлерин көрөн баран, то есть көрөн баран итэҕэйбэтэ. Ти. Кыдьык. Это кыдьык итэҕэйбэтэ. Пятна крови вели к окну, словно кто-то хотел выбраться из дома. Второй Коля, он навалдар эбит. Итини мин ыла. Тохтор вообще үһэ дьон. Ба. Кыйыга дьон ханнары. А вообще, это көгөйден. Так, осмотрите пятна крови лидер. Ханна алар ол пятналар. Үһэ тэск. Ол онно. Баһылах ботохто. Мин үһэ тэск тугура булбутум. Тохто охто машат икен. А, тыл тыл бары туся. Коля, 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 бактыр манна эрэ. Көстүбэттэр аны. Так, мин биири ылан эрэбин. Миэнэ буолар. Ханна аалар? А, бу турар. Чугаһаатаххына биирдэ эрэ көстөллөр. Ыраахтан вообще туох да көстүө. Тэ биирдэ страхайда. Амайынан. Биирдэ страхайда. Эрэ. Чугаһыахтаа эрэ тиги. Нэ, бар этэ. Халгын дьодор кырбыах хайдьоотин. Өлөр. Чаҕа Камера дьаабабай сороҕор буолар. Өйдөммөт бай. В руке человек сжимал запятнанный кровью свиток, покрытый странными письменами. Призраки Есть люди, пытались кошки разобрать дьон эталар. таинственные знаки, Чаҕа тут предполагая, ищите что следы крови. свиток как-то связан с войском духов. В отдалении призраки услышали шум. Приближался отряд монголов. Нормально А, дьон дьэ, наконец-то монголлар кэлэн. Кэм ана. Монголлары вас идикая бу. Болох. Ханна малары. Дождитесь. Э, ол Ой, Он он олар эрэ буолла. Талыутта. Охто хайсын эле. Бэкэ хиха. А, хайсын. Тогда из тумана выступили духи убитых самураев, готовые вступить в бой с монголами. Кэтэйиэх, кэтэйиэх. Бүттэ. Барахсат. Баран көрүөххэ. Тела мертвых монголов были отмечены знаком Сухбатора. Ханна Призраки тела поняли, инде. что Ханна они на халбы верном пути. Тохтор. Бадык ылына, арылына, портал арылына. А. Бандыт. Ай, үөһэ хаалбыттар ыппат туруктара. Өлүктэрэ. Сухбатор приносил в жертву друзей и союзников, дабы приумножить под своей властью войско духов. Ему Чайым было пока сюрет нужно мен как аһыы можно турам. больше воинов, А, не. готовых повиноваться каждому слову. Войско, не знающее страха, не способное отступить. Злосчастные мертвецы. глава. В конце концов, призраки Как, настигли как, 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 как? армию Сухбатора. Они вошли в горящую Анна, башню, стремясь освободить духов из-под его власти. Ладно, уже нормально. Монголлар да. Нормальный монгол, наконец. А. Наконец. Ставим его Инстаграм. Эн Хамас, классик. Чугаатын да? Чугаһан аа. Көрөн эрэр. Көрдө көрдө көрдө. Өлөр өлөр. Дэй. Дигәнне сибине алдын иттен баҕата буолла. Тарал щитах киитер, щитах Призраки увидели дом, окутанный Халахалань. туманом. Этот Мэ. дом словно источал страдания. Оп кэллэ. Да. Дьэ, тут решит. Харылары. Ита пока тут ладно. А, дух кэллэ аны. Аны кэлэ. Хатта кэллэ. А, Тыным кэллэ. Так, тик. Туора дьиэ дьиэ кирдиир буолла. Киирэбит дуу. Оп, киһи турар диэттим бу. Онно онно кычыгалыктым кыратык. Дьэ, ничего булааччы. Бу дьиэ үөһээтигэр тахсар. Ата кирилиэс кэлдиир либо дьылтан киир. Кирилиэс баар дии. Баар таҕыстым мин. Дойдум салгына. Дьоннорум аттар. Призраки нашли остатки Башах. семьи. Адрить. Тела были обезображены огнем. Билигин? Ханна? Ищите следы духов в постройке диэбиттэр. Вообще-то дьиэттэн дьиэттэн тахсыахтаах Ээ, аны дьэ. Следы духов-то. Анаратах тоҕо Аа, нет, атын Так. Буллун да туумит. Это не имею ник же өлбүт семейка это. Туора дьон. Заданиялары хайдах көрөр диэбит. Каких-то сенсоров тут. Что это? Ищите следы духов на причале. На причале, да. То есть. Ох, ищите следы в постройке. В постройке. Это было в надо. Он Days Gone сетевой вара ведь тему. Үһэ барды тоҕом этэ. Ким кимнээх эрэ күлэллэр дии истэн. Ким баар? Күлэллэр Восток баар буолла. Хайдьа. Э, таһырдьа тахсан көрдүөххэй. Ол ыйан көтөрөр дии дьиэҕэ. Үөһэ бар диэн көтөрөр. Көрбөккүн да Үс этээс. Үс этээс харайбыт. Таһырдьанан буолла дии эйдьинэн. Таһырдьанан таҕыстым. Үс Нохно. А, киирбэт да. Коля. Бля, киирбэт дии миэнэ. Фонари. А, будет. А, бу да. А, вот это. Туох диэн кыһырали. А, хочу на Алдир. Я жив. Невинные люди, жестоко убитые. На лицах застыла гримаса боли. Туман, окружавший Блин, а ну большой ищите дом, духов. медленно рассеялся. Симбит да. Ну там в сгоревшем доме уже бүттэҕэ дии. Билигин уже причаллар. Тыал баата ол диэки үрдэ да? Ол диэки үрдэ. Что за ульта да эти кыыһырар хаччыбын биэр диэн уонна быраларын кырбаан киирэн барар. Вот, турар эбит. Из домов на горе слышались пронзительные крики. Эй, вот так, ты думаешь, хайсна, хайсна. А тут пока бара турар задание. Тоқта, онно охчуттар бал. Копейщик бар. Так, тугура буллум мен. Призраки были разгневаны убийствами в селении. Э, бүттэ. Мин Когда киһи духи были побеждены, туман Бардым эрэ, рассеялся. тохтор. Тусь. Там аны ультаҕын запускай. Абыта. Табли ульталыра. Тарахала. Па, бүттэ. Кэннибитигэр баар дии. Айа. Уонна? Барабан көдьөх. Шардыал бу диэки барда. Барабан баара буолаара. Диэхэ. Чыктаатым. Мин эмиэ доширак астынан киирэбин. Так, аллара, аллара тусовка бар. Со стороны пристани, Да, окутанной пока густым туран, туманом, Давай. доносились странные песнопения. А, это эмиэ баара кэллэ. Трактора найти следы на причале. Эй, я битер Дядь, түстүм мин. Искалеченные, изломанные тела оставшихся крестьян оставили гнить в сетях, как рыб. Туман медленно отступил и заструился по течению реки. Прямо биир. Ну, хайдах А то биир киһи хаалла. Өлөн испэт киһитэ. Миэхэ эмиэ щит Дьэ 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 айуойа. Оны бакайя. X патаңара. Өлөбүт. Браво. Так, бүтерик төрөт. Үстэнэ өстөөх баар эбит. Здорово всем дииллэр, здорово. О, барабан буллум, Коля, кэл. О. Ким эрэ кэннигиттэн. О, дебачах. Воды привели. Барабан буолла. Па. Олоҕум аҥаара эрэ буолла. Ох, чүтэрдэ булду. Бүттүбү. Внезапно по селению разнесся голос Сухбата. О, кимий да? Проходите, призраки. Когда вы будете мертвы, я выставлю ваши трупы на показ в назидание прочим. Пусть знают, Сухбатор одолеет даже призраков. Ладно, лол, удачи. Тяжелые шаги приближались. Хайа, куттаан баран баран ылла да? Призраки приготовились к бою. К бою. А, кэллэ кэллэ кэннигэр. Ой, мама. Мой меч пронзит тебя! Мангата. Мамбетту, мамбетту. Давай, давай, давай. О, здоровьем катты кэптин. А вообще повинен. К бою. Ой, ой, ой. Ульталуун да кыыран баран. Хаччуунал. Жуткие воины Сухбатора заслонили его и дали ему бежать. Призраки покинули разоренное селение, зная, если они не Оба. найдут и не победят Сухбатора, Многих людей постигнет та же участь. А да, итики бэйэтэ охсуспакка баран ылла да. Это билигин хайса кукула. А, билигин хайса отта. А, дьэрэ. Эй, хуй, бля. Үс глава бүттэ. Туох диэн это? Че бывает в жизни огорчение? Че бывает в жизни огорчение? Че, блин, гитала да? А, бардам была. Тыһын бэтээһэли хайыстыбыт. Мен ахсыс раны тиийдим. Сэттис раны. Отон GTA установкалыы илик буоллахпына Дьокуускай куорат интернета Совершили жестко немало Вот подвигов. билигин Об уже одном включена из них гиба я и расскажу. Это бичаны установкалыр болу. Просто киһи Чэ, махтал буласы. Аняуккар. Чэ более улахан махтал. Махтал стримҥэ олорбут бырааттарбар, көрөөччүлэргэ. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Эмиэ Цусимана улайы. А, анска анян көрөхпүт эмиэ өссө. Кайыр татан барды. А, Чэ, давай. Көрсүөххэ диэри. Так. It's worse. It's worse. Cause I'm the wrong person. You created this mess. You.